Rhagair y Gweinidog. Rydyn ni'n falch o gyflwyno'r cynllun hawliau pobl anabl hwn i Gymru, a fydd yn ein helpu i hybu hawliau a chyfleoedd pobl anabl yng Nghymru i cael gwared ar y rhwystrau ac i herio'r rhagfarn a gwahaniaethau maen nhw'n ei wynebu. Mae bywyd i bobl anabl yn aml yn anodd, yn llawn heriau o ddydd i ddydd a rhwystrau systemig sy'n amharu ar ei gallu i gymryd rhan lawn mewn cymdeithas. Mae'r heriau hyn yn cyfyngu ar gyfleoedd pobl anabl ac yn gallu chwalu eu hymdeimlad o berthyn a chynhwysiant. Mae'r cynllun hwn yn nodi ein uchelgais ar gyfer Cymru, lle gall pobl anabl fwynhau hawliau, cynhwysiant a chyfranogiad cyfartal. Wrth wraidd ein dull gweithredu, mae'r model cymdeithasol o anabledd sy'n ein helpu i ddeall sut gall pobl anabl gael ei dal yn ôl gan y byd o'i cwmpas, a sut gallwn ni gwneud hi'n haws i bawb gymryd rhan yn y byd. Rydyn ni hefyd yn cael ein harwain gan egwyddorion a rhyw mudigaethau Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabl. Mae'r rhwystrau y mae pobl anabl yn eu wynebu yn gallu cynnwys adeiladau anhygyrch, gwasanaethau nad ydynt yn cael eu addasu i fodloni eu hanghenion, ac agweddau rhai pobl atynt. Rydyn ni wedi ymrwymo i barhau i gael gwared ar rhwystrau hyn mwyn creu cymdeithas gynhwysol a hygyrch i bawb. Mae'n hymwriadau wedi hamlinellu mewn 3 dogfen allweddol. Y cynllun 10 mlynedd hwn sy'n nodi ein uchelgeisiau hir dymor. Y camau y byddwn yn rhoi ar waith yn ystod y tymor llywodraeth hon. Ein hadroddiad cynnydd sy'n dangos rhai o'r llwyddiannau hyd yma a'n gwaith parhaus i sicrhau canlyniad cadarnhaol i bobl anabl fel ein hymgyrch, mae casineb yn brifo, a'n pwyllgor ymgynghorol ar gludiant pobl anabl. Hoffwn ddiolch i bawb sydd wedi helpu i ddatblygu'r cynllun hwn drwy'r tasglu hawliau pobl anabl a'i weithgorau, ac i'r athro Debbie Foster am ei harweinyddiaeth fel cadeirydd y tasglu. Mae'r tasglu wedi gweithio'n helaeth i ystyried yr heriau a nodwyd yn yr adroddiad drws ar glo, datgloi bywydau a hawliau pobl anabl yng Nghymru ar ôl Covid-19, ac mae ei argymhellion wedi dylanwadu'n helaeth ar y cynllun hwn. Dim ond os bydd sefydliadau a pobl ledled Cymru yn gweithio gyda'i gilydd i'w gyflawni y bydd y cynllun hwn yn llwyddo. Byddwn nhw'n sefydlu bwrdd ymgynghorol allanol i ddarparu'r cyngor a chymorth ynghylch gweithredu, cyflawni ac effaith y cynllun hawliau pobl anabl. Mae cyflawni ein uchelgais o Gymru lle gall pobl anabl fyw, gweithio a ffynnu fel dinasyddion cyfartal yn gofyn am ymdrech ar y cyd. Gyda'n gilydd, gallwn nhw wneud gwahaniaeth drwy cael gwared ar rhwystrau sy'n wynebu pobl anabl a herio'r gwahaniaethu a'r rhagfarn y mae pobl anabl yn parhau i'w wynebu bob dydd. Drwy gynnal hawliau pobl anabl a sicrhau bod eu lleisiau'n cael eu clywed a'n bod yn gweithredu arnynt gyda'n gilydd, gallwn ni greu gymdeithas gynhwysol. Jane Hutt, AS, ac Eluned Morgan, AS. Cyflwyniad. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i gefnogi cymdeithas lle mae amrywiaeth yn cael ei chroesawu a'i gwerthfawrogi am yr effaith gadarnhaol y mae'n ei chael. Mae gan bobl anabl wahanol safbwyntiau, sgiliau ac arbenigedd, ac mae'n bwysig ei gwerthfawrogi, eu cydnabod a'i cryfhau. Yn 2021, roedd cyfran y bobl anabl yng Nghymru yn 21%, 670,000 o bobl. Roedd cyfran y bobl anabl yn y boblogaeth yn cynhyddu gyda oedran, ac roedd merched yn fwy tebygol na dynion o ddweud eu bod yn anabl. Rydyn ni'n gwybod bod pobl anabl yn wynebu nifer o fathau o wahaniaethu, ac all gau â hynny ym meysydd addysg,
cyflogaeth, iechyd, tai, trafnidiaeth a mwy. O'r boblogaeth oedran gweithio yn 2023, roedd pobl anabl 14% yn fwy tebygol o fod heb unrhyw gymwysterau na phobl nad oeddent yn anabl 6%. Mae cyfraddau cyflogaeth pobl anabl rhwng 16 a 64 oed 31 pwynt canran yn is na phobl nad ydynt yn anabl yn 2023 i 2024. Roedd 1 o bob 4 o bobl anabl neu bobl â salwch hirdymor cyfyngol yn byw mewn aelwyd mewn amddifadedd materol o'i gymharu ag 1 o bob 10 o bobl nad oeddent yn anabl yn 2022 i 2023. Mae'r cynllun hwn yn nodi ein fframwaith 10 mlynedd trawslywodraethol sy'n mynegu ein uchelgais a'r canlyniadau rydym ni'n dymuno eu gyflawni i sicrhau bod pobl anabl yn gallu ffynnu fel aelodau cyfartal o Gymdeithas Cymru ac i herio gwahaniaethau a rhagfarn. Mae angen i bob sefydliad ledled Cymru a ninnau fel pobl weithio gyda'n gilydd i wireddu'r uchelgais hon. Mae'r cynllun hwn yn cael ei ategu gan 2 ddogfen arall sy'n cael ei ddisgrifio isod. Mae'r ddogfen gyntaf yn amlinellu'r cynnydd hyd yma. Mae'r ail yn cynnwys y camau gweithredu tymor byr a fydd yn cael ei cyflawni yn ystod tymor y llywodraeth hon. Mae'r cynllun wedi'i strwythuro yn erbyn 4 maes gweithredu cyffredinol, sy'n cyd-fynd ag un o'r 7 nod llesiant cenedlaethol yn Neddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru. Cymdogaethau a lleoedd, cyflogaeth, incwm ac addysg, byw'n annibynnol a chyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. Ar gyfer pob un o'r meysydd gweithredu hyn, mae'r cynllun hwn yn nodi ein uchelgeisiau a'r canlyniadau cyffredinol rydym ni am eu gweld dros y 10 mlynedd nesaf. Mater y lywodraethau'r dyfodol fydd ystyried y canlyniadau a'r ffordd orau o'i cyflawni dros y cyfnod hwn. Mae Llywodraeth Cymru eisoes yn gwneud cynnydd sylweddol i gyflawni'r uchelgeisiau cyffredinol. Mae'r cynnydd hwn a'n gwaith parhaus yn cael ei ddisgrifio yn y ddogfen Cynllun Hawliau Pobl Anabl Cymru, ein cynnydd i gefnogi ein uchelgais. Mae'r camau tymor byr y bydd Llywodraeth Cymru'n cymeryd tuag at gyflawni'r canlyniadau hirdymor sydd wedi'i nodi yn y cynllun yn cael ei amlinellu yn y ddogfen Cynllun Hawliau Pobl Anabl Cymru, ein camau gweithredu tymor byr. Bydd Llywodraethau'r Dyfodol yn pennu'r camau gweithredu tymor canolig i dymor hir y byddent yn eu cymeryd i gyflawni'r uchelgais a'r canlyniadau ar gyfer pobl anabl sydd wedi'i nodi yn y cynllun 10 mlynedd hwn. Mae'r cynllun hwn yn disodli'r fframwaith a chynllun gweithredu Llywodraeth Cymru, gweithredu ar anabledd, yr hawl i fyw'n annibynnol. Bod llawer o gamau cadarnhaol wedi'i cymeryd drwy'r gynllun hwn, rydym ni wedi ymrwymo i barhau ar sgwrs ar wella canlyniadau i bobl anabl yng Nghymru. Mae rhagor o wybodaeth ar gael am y cynllun hwn. Ein uchelgais gyffredinol. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i hybu hawliau pobl anabl ac i sicrhau bod pobl anabl yn cael eu cynnwys a'i bod yn gallu cymryd rhan ym mhob cymuned yng Nghymru. Rydym ni'n dymuno gwneud Cymru'n lle cynhwysol a hygyrch i bobl anabl, cymdeithas lle gall pobl anabl gymryd rhan heb cyfyngiadau a chael ei grymuso i fyw bywyd llawn, lle mae eu hawliau unigol a chyfunol yn cael eu cydnabod a'i cynnal, a lle mae eu cyfraniad yn cael ei cydnabod. Mae'r adran hon o'r cynllun yn nodi uchelgeisiau cyffredinol o ran y newid hirdymor ar gyfer pobl anabl yn erbyn y 4 maes gweithredu cyffredinol.
Cymdogaethau a lleoedd. Dyma'r uchelgeisiau cyffredinol ar gyfer cymdogaethau a lleoedd. Mae system drafnidiaeth hygyrch yn sicrhau bod ein rhwydweithiau trafnidiaeth yn ddiogel, yn groesawgar ac yn gynhwysol. Rydyn ni'n grymuso pobl i ddefnyddio'r trafnidiaeth gyhoeddus yn hyderus ac yn rhwydd. Mae pobl anabl yn helpu gwasanaethau trafnidiaeth i ddeall y rhwystrau maen nhw'n eu wynebu wrth ddefnyddio trafnidiaeth ac i gael trefniadau llywodraethu effeithiol ar waith i sicrhau ein bod yn cyflawni ein uchelgais. Mae system dai hygyrch yn cyfuno datblygu polisïau cynhwysol a darparu gwasanaethau a gwybodaeth di-dor gan leihau'r rhwystrau i dai hygyrch a diogelu hawliau ac anghenion presylwyr anabl o bob cefndir. Mae cymunedau hygyrch yn sicrhau bod pobl anabl yn gallu defnyddio amwynderau a mannau cyhoeddus heb rwystrau ac yn mynd ati i hybu cyfranogiad llawn pobl anabl yn y gymuned leol drwy gymorth cydlynol gan y sector cyhoeddus, y sector breifat a'r trydydd sector. Cyflogaeth, incwm ac addysg. Dyma'r uchelgeisiau cyffredinol ar gyfer cyflogaeth, incwm ac addysg. Mae agwedd cynhwysol at gyflogaeth, wirfoddoli, incwm a chaffael cyhoeddus yn helpu pobl anabl i gael mynediad cyfartal at waith teg a boddhaus drwy fabwysiadu arferion gweithio cynhwysol, rhagor o gyfleoedd i ddatblygu sgiliau a gwell mynediad at gymorth hunangyflogaeth. Mae plant a phobl ifanc anabl yn gallu arfer eu hawl i addysgu a theimlo'n ddiogel ac wedi'u cynnwys yn y lleoliadau addysgol, lle mae eu hanghenion addysgol yn cael eu nodi a'u bodloni, yn ogystal â drwy ddysgu sy'n hadlewyrchu anghenion, profiadau a hawliau pobl anabl. Byw'n annibynnol. Dyma'r uchelgeisiau cyffredinol ar gyfer byw'n annibynnol. Llai o anghydraddoldebau economaidd gymdeithasol ymysg pobl anabl, gan gynnwys mynediad at fudd-daliadau lles sy'n galluogi pobl anabl i fyw'n annibynnol ac i dalu costau byw. Mae pobl anabl yn byw bywydau llawn gan fwynhau hawliau lles a byw'n annibynnol. Mae systemau iechyd a gofal cymdeithasol yn hygyrch ac mae'r model cymdeithasol o amnabledd wedi'i wreiddio ar draws comisiynwyr a darparwyr iechyd a gofal cymdeithasol i sicrhau bod anghenion unigol yn cael eu bodloni a hawliau'n cael eu diogelu. Cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. Dyma'r uchelgeisiau cyffredinol ar gyfer cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. Mae gan bobl anabl yr ymreolaeth i fynegu eu hunain a chymeryd rhan mewn profiadau cyfoethogi yn eu cymunedau lleol ac ochr yn ochr a'u cyfoedion. Gawn wneud hynny yn yr iaith o'i dewis heb ofni rhwystrau neu allgau diangen. Mae profiadau pobl anabl o'r systemau gyfreithiol a'u chyfiawnder, sifil a throseddol yn cael ei gwella drwy wasanaethau wedi'u cyd-drefnu'n well, gwybodaeth am hawliau, cymorth ymatebol i oroeswyr camdriniaeth a gweilliannau cadarn sy'n seiliedig ar dystiolaeth. Mae hawliau a phrofiadau pobl anabl yn cael eu hybu a'u cefnogi gan sefydliadau pobl anabl, gwasanaethau cyhoeddus cynhwysol a Llywodraeth Cymru sy'n gwerthfawrogi ac yn gorffori ar hawliau mewn polisi ar gyfraith mwyn creu cymdeithas wirioneddol gynhwysol. Tasglu hawliau pobl anabl. Roedd pandemig Covid-19 wedi effeithio ar fywydau pobl ar draws y byd, gan ddwysau anghydraddoldebau
ac anfanteision economaidd gymdeithasol. Cafodd Covid effaith anghymesur ar rai cymunedau yng Nghymru. Ym mis Gorffennaf 2021, roedd yr adroddiad drws ar glo, datgloi bywydau a hawliau pobl anabal yng Nghymru ar ôl Covid-19, wedi tynnu sylw at yr anghyfraddoldebau sy'n wynebu pobl anabal mewn cymdeithas. Un o'r ymatebion i'r adroddiad oedd sefydlu'r tasglu hawliau pobl anabal. Partneriaeth rhwng Llywodraeth Cymru a rhanddeiliad wedi gydgadeirio gan Jane Hutt, AS, ysgrifennydd y Cabinet dros gyfiawnder cymdeithasol, y trefnydd a'r prif chwip, a'r athro Debbie Foster o Brifysgol Caerdydd, ac awdur yr adroddiad drws ar glo. Ffurfiodd y tasglu 10 gweithgor thematig i argymell camau gweithredu a fyddai'n gwella bywydau pobl anabal, sef gwreiddio a deall y model cymdeithasol o anabledd ar draws Cymru. Mynediad at wasanaethau gan gynnwys cyfathrebu a thechnoleg. Byw'n annibynnol gofal cymdeithasol. Byw'n annibynnol iechyd. Teithio. Cyflogaeth ac incwm. Tai fforddiadwy a hygyrch. Plant a phobl ifanc. Mynediad at gyfiawnder a llesiant fel gweithdy. Roedd y tasglun gweithredu ar sail yr egwyddor cydgynhyrchu. Gweithiodd dros 350 o randdeiliaid allanol a 200 o swyddogion polisi Llywodraeth Cymru gyda'i gilydd i ddatblygu'r argymhellion gyda'r nod o wella canlyniadau a sicrhau bod hawliau pobl anabal yng Nghymru yn cael eu gwireddu'n llawn. Roedd pobl anabal yn bartneriaid gweithredol ac yn arweinyddwyr ym mhroses y tasglu, gan rannu gwybodaeth a phrofiadau bywyd sydd wedi lliwio camau gweithredu i roi sylw i hawliau pobl anabal ac i chwalu'r rhwystrau presennol. Mae'r egwyddor pwysigrwydd cynnwys pobl anabal mewn unrhyw benderfyniadau yn hanfodol mwyn sicrhau bod pobl anabal yn cymryd rhan weithredol mewn materion sy'n effeithio ar eu bywydau. Cafodd y mentera hwn ei fabwysiadu gan bobl anabal a sefydliadau cymorth oherwydd yn hanesyddol mae pobl eraill wedi dweud wrth bobl anabal beth sydd orau iddyn nhw, yn hytrach na gofyn i bobl anabal eu hunain. Mae argymhellion y tasglu a gafodd eu cydgynhyrchu wedi cael eu defnyddio i liwio camau gweithredu a chanlyniadau'r cynllun pwysig hwn. Bydd yr argymhellion hyn yn parhau i fod yn adnodd pwysig y gall Llywodraeth Cymru ddychwelyd ato yn y dyfodol i nodi ei chamau gweithredu tymor canolig i hir dymor, mwyn cyflawni'r uchelgais a'r canlyniadau ar gyfer pobl anabal yn y cynllun 10 mlynedd hwn. Dulliau cyffredinol o ddatblygu'r cynllun hwn. Ochr yn ochr â gwaith pwysig ac argymhellion y tasglu, mae'r gwaith o ddatblygu'r cynllun hwn wedi cael ei liwio gan ystyriaethau, egwyddorion, rhwymedigaethau ac amcanion ehangach sydd wedi ei nodi isod. Gweithio gyda phobl anabal. Mae gweithio gyda phobl anabal yn hanfodol mwyn datblygu cymdeithas cynhwysol, deg a ffyniannus. Mae cydweithio â phobl anabal i fynd i'r afael ar problemau a'r heriau go iawn mae nhw'n eu hwynebu, yn sicrhau bod polisia'n effeithiol ac yn fwy tebygol o gyflawni'r canlyniad a fwredir sy'n parchu hawliau a chyfraniad pobl anabal. Mae gan sefydliadau pobl anabal ledled Cymru rôl strategol yn hybu hawliau pobl anabal yng Nghymru. Rydyn ni'n parhau i ariannu anabledd Cymru
y Gymdeithas Genedlaethol o Sefydliadau Pobl Anabl yng Nghymru. Mae arbenigedd a gwerth sefydliadau pobl anabl yn cefnogi Llywodraeth Cymru a'i gwaith o ddatblygu polisïau. Byw yn annibynnol. Mae byw'n annibynnol yn golygu bod gan pob person anabl yr un rhyddid, urddas, dewis a rheolaeth a dinasyddion eraill, a hynny gartref, yn y gwaith, mewn addysg ac yn y gymuned. Nid yw'n golygu gorfod byw ar ben eich hunain na gwneud popeth drostoch eich hun. Mae'n golygu hawliau i gymorth a chefnogaeth ymarferol i gymryd rhan lawn mewn cymdeithas ar yr un sail â phobl eraill, yn ogystal â llais, dewis a rheolaeth dros sut caiff hyn ei ddarparu. Mae'n ymwneud â sicrhau bod pobl o bob oed ac o bob cymuned yn gallu mwynhau llesiant a chael gafael ar gymorth priodol pan a sut mae ei angen arnynt. Ategir hyn gan erthygl 19 o Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabl a gafodd ei gadarnhau gan y DU yn 2009, sy'n nodi bod gan bobl anabl yr un hawl i fyw yn y gymuned gyda'r un dewisiadau a phobl eraill. Mae hyn yn cynnwys y cyfle i ddewis un ma'n preswylio a gyda phwy maen nhw'n byw, heb orfod byw mewn trefniant penodol. Hefyd, rhaid i wasanaethau a chyfleusterau cymunedol sydd ar gael i'r boblogaeth cyffredinol fod yn hygyrch ac yn ymatebol i anghenion pobl anabl hefyd. Cydraddoldeb. Mae deall sut mae agweddau a'r hunaniaeth unigolyn fel rhyw, hil, oedran ac anabledd yn cyfuno i greu profiadau gwahaniaethu unigryw yn gwella'r gwaith o ddatblygu polisïau. Mae'n galluogi llunwyr polisïau i gydnabod a mynd i'r afael a natur gymleth a rhynggysylltiedig hunaniaethau a phrofiadau personol unigolion. Mae Deddf Cydraddoldeb 2010 yn mynnu bod cyflogwyr a darparwyr gwasanaethau'n gwneud addasiadau rhesymol i gael gwared ar y anfanteision y mae pobl anabl yn ei wynebu. Mae'r dyletswydd hon yn sicrhau bod unigolyn anabl yn cael yr un mynediad at wasanaethau, cyflogaeth a swyddogaethau cyhoeddus. Efallai y bydd peidio â gwneud yr addasiadau hyn yn cael ei ystyried yn wahaniaethu anghyfreithlon. Fel rhan o'n dyletswyddau o dan y Ddeddf Cydraddoldeb, mae gan Lywodraeth Cymru 7 amcan cydraddoldeb cenedlaethol, sef Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 1. Byddwn nhw'n creu Cymru lle mae pawb yn cael cyfleoedd i ffynnu yn unol â nod sefydliadol i leihau tlodi. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 2. Byddwn nhw'n creu Cymru lle gall pawb fod yn ymwybodol o'i hawliau dynol, lle cant ei diogelu, ei hybu a lle mae nhw'n sail i bob polisi gyhoeddus. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 3. Byddwn yn creu Cymru lle gall pawb fod yn ymwybodol o wasanaethau cyhoeddus o safon uchel a chael mynediad cyfartal artynt. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 4. Byddwn nhw'n creu Cymru sy'n atal gwahaniaethu, erlidigaeth, aflonyddu, camdrin, troseddu casinab a neu fwlio yn erbyn pawb. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 5. Byddwn nhw'n creu Cymru lle gall pawb o'r amrywiaeth lawn o gefndiroedd gymryd rhan mewn bywyd cyhoeddus, cael eu lleisiau wedi'u clywed a gweld eu hunain yn cael eu hadlewyrchu mewn swyddi arwain. Amcan Cydraddoldeb Cenedlaethol 6. Byddwn nhw'n creu Cymru a chyfleoedd teg a chyfartal i gael swydd
ac sy'n sicrhau triniaeth deg a chyfartal yn y gweithle gan gynnwys cyflog ac amodau teg. Amcan cydraddoldeb cenedlaethol 7. Byddwn yn creu Cymru sy'n amgylcheddol, gynaliadwy gyda'r gallu i sicrhau bod ein taith i sero net yn deg a'n bod yn ymateb i effeithiau anheg newid yn yr hinsawdd. Mae Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru yn canolbwyntio ar wella llesiant cymdeithasol, economaidd, amgylcheddol a diwylliannol Cymru. Mae'r ddeddf yn rhoi diben cyffredin sy'n rhwymo'n gyfreithiol y 7 nod llesiant ar gyfer llywodraeth genedlaethol, llywodraeth leol, byrdau iechyd lleol a chyrff cyhoeddus penodol eraill. Mae'n rhoi manylion sut mae'n rhaid i gyrff gyhoeddus penodol weithio a chydweithio i wella llesiant Cymru. Bydd y cynllun hwn yn cefnogi'r nodau llesiant Cymru lewyrchus, Cymru gydnerth, Cymru iachach, Cymru sy'n fwy cyfartal a Chymru o gymunedau cydlynus. Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl. Cadarnhaodd y Deyrnas Unedig y confensiwn hwn yn 2009 mwyn cynnal a hybu hawliau pobl anabl. Drwy gydol y cynllun hwn, rydyn ni'n cyfeirio at y confensiwn fel y Confensiwn ar Hawliau Pobl Anabl, yn hytrach na'r enw a roddwyd iddo, y Confensiwn ar Hawliau Pobl ac Anableddau, mwyn adlewyrchu ein hymrwymiad i'r model cymdeithasol o anabledd sy'n cael ei drafod yn fanylach isod. Drwy ymdrechion y gweithgor opsiynau deddfwriaethol, mae Llywodraeth Cymru'n parhau i archwilio sut i wreiddio Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl yng Nghymru. Ym mhob un o'r 4 maes allweddol, mae'r cynllun hirdymor hwn yn amlinellu sut mae'r camau gweithredu a'i ganlyniadau'n cefnogi'r egwyddorion sydd wedi'u hamlinellu yn erthyglau perthnasol Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl. Drwy wneud yn siŵr bod ein camau gweithredu a'n canlyniadau yn cyd-fynd â'r egwyddorion hyn, ei nod yw sicrhau bod ein cynllun yn hybu mynediad at hawliau a chynhwylsiant fel y bwriedir gan y Confensiwn ar gyfer pob person anabl yng Nghymru. Roedd adroddiad y Cenhedloedd Unedig yn 2024 ar hawliau pobl ac anableddau yn tanlinellu nifer o feysydd holl bwysig lle mae'n rhaid i'r Deyrnas Unedig wella'u bywydau unigolion anabl. Roedd yr adroddiad yn argymell strategaethau cynhwysfawr i fynd i'r afael a ffrindau'r llafur mewn gwasanaethau anabledd ac iechyd meddwl, ac yn tynnu sylw at yr angen am gymorth personol, cymorth hamdden a thrafnidiaeth hygyrch ddigonol. Roedd yn pwysleisio'r angen i wella trefniadau nawdd cymdeithasol gan gynnwys asesiadau manwl ac addasiadau i fudd daliadau i dalu am gostau sy'n gysylltiedig ag anabledd. Roedd hefyd yn galw am gymorth wedi ei dargedu i grwpiau ar y cyrion i sicrhau eu bod yn gallu byw yn annibynnol ac yn tanlinellu pa mor bwysig yw atal bobl anabl rhag cael ei sefydliadoli oherwydd cymorth cymunedol annigonol. Yng Nghymru, mae Llywodraeth Cymru'n gyfrifol am feysydd datganoledig fel iechyd, addysg a rhai agweddau ardeithio, ond mae nawdd cymdeithasol yn dal yn un o gyfrifoldebau Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Mae angen ymdrech drawslywodraethol unedig i ddatrys rhai o'r problemau trawsbynciol ar gyfer holl bobl anabl y Deyrnas Unedig. Mae'r gwaith i wneud y grantau ar buddion sy'n cael ei lywodraethu gan Lywodraeth Cymru a elwir weithiau'n fudd daliadau Cymru, mor hawdd ei hawlio a phosibl yn creu potensial cadarnhaol i bobl anabl yng Nghymru.
Roedd cyflwyno siarter Budd Daliadau Cymru ym mis Ionawr 2024 sydd wedi cael ei fabwysiadu gan bob un o'r 22 awdurdod lleol yng Nghymru, yn arwydd o newid diwylliant tuag at ddylunio a darparu budd daliadau a grantiau Cymru sy'n fwy cydlynol, sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn ac yn seiliedig ar hawliau. Mae Llywodraeth Cymru, gan weithio ar y cyd a'i phartneriaid, yn cyflawni ymrwymiadau'r siarter a fydd yn sicrhau bod pawb yn cael ei drin yn gyfartal ac yn deg, heb wahaniaethu, a bod pob partner yn dilyn y model cymdeithasol o anabledd wrth weinyddu budd daliadau Cymru. Y model cymdeithasol o anabledd. Mae'r model cymdeithasol o anabledd yn canolbwyntio ar rwystrau cymdeithasol yn hytrach nag amhariadau, gan ei reoli dros yr un hawliau i bobl anabl a'u cyfoedion. Mae'r model yn rhoi'r cyfrifoldeb ar gymdeithas gan alw am gael gwared ar rhwystrau strwythurol, diwylliannol a gwahaniaethu, sy'n cyfyngu ar gyfranogiad pobl anabl. Mae rhwystrau strwythurol yn cynnwys adeiladau anhygyrch. Mae'r rhwystrau diwylliannol yn deillio o agweddau, credoau ac arferion mewn cymdeithas sy'n arwain at allgau, gwahaniaethu a rhagfarn sy'n ffafrio pobl nad ydynt yn anabl. Drwy herio'r safbwyntiau hyn, gall gymdeithas ddangos nad rhywbeth negyddol yw bod yn anabl, ac bod cymdeithas a chymunedau'n gryfach ac yn fwy cydlynol gyda amrywiaeth o bobl, gan gynnwys pobl anabl. Mae'r model hwn yn grymuso pobl anabl i arfer eu hawliau ac yn dathlu eu hamrywiaeth a'u cyfraniadau. Gwahaniaethu a rhagfarn. Mae pobl anabl yn aml yn gwynebu gwahaniaethu sy'n ffafrio pobl nad ydynt yn anabl. Mae llawer yn ei alw'n ableddiaeth. Byddai peidio â darparu seilwaith hygyrch fel rampiau a tholedau hygyrch yn ddulliau hygyrch o gyfathrebu a rhannu gwybodaeth megis llythyrau print bras yn enghraifft o hyn. Ar ben hynny, mae rhai pobl anabl yn wynebu gwahaniaeth bwriadol fel allgau a sarhau. Mae gwahaniaethu'n gallu arwain at ganlyniadau dwys i bobl anabl, gan gynnwys teimlo'n ynysig, llai o gyfleoedd mewn bywyd, a niwed emosiynol. Mae angen newidiadau cymdeithasol i fynd i'r afal â'r problemau hyn, gan gynnwys dylunio mannau cynhwysol, lledaenu ymwybyddiaeth, a sicrhau cydraddoldeb i bawb. Iaith Arwyddion Prydain (BSL). Mae iaith arwyddion Prydain yn iaith unigryw gyda gramadeg, cystrawen a geirfa unigryw, a hon yw'r iaith gyntaf neu'r iaith o ddewis i lawer o bobl fyddar yng Nghymru. Cafodd ei chydnabod fel iaith swyddogol gan Lywodraeth y Deyrnas Unedig yn 2003, ac mae Deddf Iaith Arwyddion Prydain 2022 yn helpu i sicrhau bod gwasanaethau a gwybodaeth gyhoeddus ar gael i bobl sy'n defnyddio iaith arwyddion Prydain. Cafodd iaith arwyddion Prydain ei chydnabod fel un o ieithoedd Cymru yn 2004 gan Lywodraeth y Cynulliad ar y pryd, ac rydyn ni'n dal wedi ymrwymo i sicrhau bod y gymuned iaith arwyddion Prydain fyddar yn cael ei chynnwys a'i grymuso'n llawn ym mhob agwedd ar gymdeithas yng Nghymru. Mae cydnabod iaith arwyddion Prydain fel iaith leiafrifol yn hanfodol ar gyfer eu llesiant a'i hawliau dynol. Mae Llywodraeth Cymru'n cydnabod yr heriau sy'n wynebu pobl fyddar sy'n defnyddio iaith arwyddion Prydain, a'r angen i oresgyn y rhain mwyn atal rhagfarn ac allgau. Mae'r cynllun hwn yn pwysleisio'r angen am gyfraniad gan y Llywodraeth a gan gymuned fyddar iaith arwyddion Prydain wrth ddylunio
darparu a gwerthuso polisïau a gwasanaethau perthnasol. Y Gymraeg. Mae Cymraeg 2050, Strategaeth Llywodraeth Cymru ar gyfer y Gymraeg, yn anelu at filiwn o siaradwyr Cymraeg a dyblu'r defnydd dyddiol o'r Gymraeg erbyn 2050. Credwn fod y Gymraeg yn perthyn i bob un ohonom ni, lle bynnag yr ydym ar ein taith iaith Gymraeg. Nid dim ond mater o hunaniaeth diwylliannol ac amrywiaeth yw'r iaith. Mae'n ymwneud â chynhwysiant cymdeithasol a chydraddoldeb hefyd. Mae siaradwyr Cymraeg anabal yn gallu wynebu rhwystrau ychwanegol wrth geisio cael gafal ar wasanaethau, addysg a chyflogaeth yn Gymraeg. Mae technoleg yn gallu helpu pobl ag anghenion penodol i ddefnyddio'r Gymraeg. Gallai hyn gynnwys pobl anabal, pobl hŷn, pobl ag anghenion dysgu ychwanegol, neu bobl ag anghenion sy'n deillio o driniaeth feddygol neu amhariad gwybyddol neu gorfforol. Nid dim ond mater o ddefnyddio'r Gymraeg yw hyn. Mae'n ymwneud â galluogi pobl i ddefnyddio'r Gymraeg sydd ganddynt, heb unrhyw gamau ychwanegol, a heb achosi heriau ychwanegol iddynt. Yn unol ag egwyddor y cynnig rhagweithiol yn ein cynllun mwy nag eiriau ar gyfer gwreiddio'r Gymraeg ym maes iechyd a gofal cymdeithasol, mae'r cyfrifoldeb ar ddarparwyr iechyd a gofal i gynnig gwasanaethau yn Gymraeg yn hytrach na bod y claf neu'r defnyddiwr gwasanaeth yn gorfod gofyn amdanynt. Yn ein datganiad polisi ar dechnoleg iaith Gymraeg ym mis Ionawr 2025, roedd Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i weithio i helpu pawb i ddefnyddio mwy o'r Gymraeg sydd ganddynt mewn adnoddau lle nad yw'r Gymraeg yn cael ei chefnogi i raddau digonol, er enghraifft mewn meddalwedd penodol ar gyfer pobl anabal. Rydyn ni hefyd yn cydnabod pa mor bwysig yw sicrhau bod ein mannau cyfrwng Cymraeg fel eisteddfodau, ein gweithgareddau sy'n cael arian grant a gwyliau diwylliannol yn hygyrch ac yn gynhwysol i bob person anabal. Cymdogaethau a lleoedd. Er mwyn cyflawni'r uchelgeisiau cyffredinol hir dymor ar gyfer cymdogaethau a lleoedd sy'n cael ei disgrifio ym Mhennod 1, mae'r bennod hon yn nodi'r canlyniadau rydyn ni'n disgwyl ei gweld dros gyfnod o 10 mlynedd o ganlyniad i'r camau rhaid i bob un ohonom eu cymeryd i sicrhau bod ein cymdogaethau a'n lleoedd yn gynhwysol er mwyn i bobl anabal allu ffynnu. Mae cymdogaethau a lleoedd yn cynnwys y themau canlynol: teithio, tai a'r model cymdeithasol o anabledd. Teithio. Canlyniad 1. Gwasanaethau trafnidiaeth hygyrch. Mae gwasanaethau trafnidiaeth a seilwaith teithio yn gynhwysol, yn rhyggysylltiedig ac yn cefnogi hawl pobl anabal i gymryd rhan lawn yn y gymuned lle maen nhw'n byw ac mewn cymdeithas yn ehangach. Canlyniad 2. Cefnogi staff. Mae hyfforddiant ac adnoddau ar gael i'r rhai sy'n rhan o bob lefel o gynllunio, datblygu a darparu gwasanaethau a seilwaith trafnidiaeth er mwyn deall a bodloni anghenion teithio pobl anabal a chyflawni yn erbyn eu rhwyndigaethau eu hunaniaeth o dan gyfraith gydraddoldeb ac yn unol â'r model gymdeithasol o anabledd. Canlyniad 3. Polisi cynhwysol. Wrth lunio polisïau, mae pobl anabal yn cael eu cynnwys yn y gwaith o ddylunio a darparu rhwydweithiau trefnidiaeth Cymru, gan sicrhau bod anghenion pob person anabal yn cael ei gwreiddio ar draws dulliau teithio a darparwyr trefnidiaeth yn y camau cynharaf. Canlyniad 4. Gwybodaeth hygyrch. Mae gwybodaeth teithio ar gael mewn amrywiaeth o ddulliau cyfathrebu
gan gynnwys iaith arwyddion Prydain, ac mae wedi ei gynllunio i alluogi pobl anabl i gynllunio, archebu a mynd ar eu taith heb rwystrau ac i warchod eu hawl i gael gwybodaeth. Canlyniad 5. Llywodraethu effeithiol. Sefydlu trefniadau llywodraethu effeithiol sy'n canolbwyntio ar ddarparu dulliau teithio cynhwysol a hygyrch i bobl yng Nghymru, gan sicrhau bod eu profiadau bywyd yn cael eu gwerthfawrogi ac yn arwain at weithredu, a hynny drwy weithio gyda phartneriaid yn y diwydiant ac ar draws dulliau teithio. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthygl 9 o Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabl, sy'n nodi bod angen i wledydd gymeryd camau priodol i sicrhau bod pobl anabl yn cael mynediad ar sail y gyfartal â phobl eraill, at yr amgylchedd ffisegol, at drafnidiaeth, at wybodaeth a chyfathrebu gan gynnwys technoleg a systemau gwybodaeth a chyfathrebu ac at gyfleusterau a gwasanaethau eraill sy'n agored neu'n cael eu darparu i'r cyhoedd, a hynny mewn ardaloedd trefol a gwledig. Mae teithio anhygyrch yn dal yn broblem sylweddol i bobl anabl, sy'n aml yn wynebu nifer o heriau o ran trafnidiaeth gynhwysol, fel rhwystro llwybrau ac mewn safleoedd bysiau, yn enwedig y safleoedd hynny lle mae'r bws yn tynnu mewn ac mae diffyg cyrbiau isel, a lifftiau diffygol mewn gorsafoedd di'r rheilffordd. Mae hyn yn cael ei gydnabod yn strategedd drafnidiaeth Cymru a'r cynllun cyflawni sy'n tynnu sylw at y diffyg trafnidiaeth fforddiadwy neu gyfagos sydd ar gael fel rhwystyr i waith, gwasanaethau a hamdden i rai unigolion, yn enwedig pobl hŷn a phobl anabl a allai hefyd fod angen gwasanaeth o ddrws i ddrws. Mae'r ansicrwydd hwn yn gallu effeithio ar hyder ac ymddiriaeth pobl anabl wrth symud o gwmpas cymunedau. Mae oedolion anabl neu bobl â salwch hirdymor cyfyngol yn llai tebygol o ddweud eu bod yn teimlo'n ddiogel yn cerdded yn eu hardal leol neu'n teithio. 56% mwy na phobl nad ydynt yn anabl, sef 70%. Mewn byd sy'n dod yn fwy a mwy digidol, rhaid gwneud mwy na chanolbwyntio ar fannau ffisegol i sicrhau teithio hygyrch. Nawr, rhaid i unigolion hefyd defnyddio llwyfannau ar-lein a systemau tocynnau digidol i fynd o le i le. Rhaid gwella'r broses hygyrch ac cynhwysol o gynllunio teithiau o'r dechrau i'r diwedd, ac yn enwedig mewn ardaloedd gwledig lle mae mynediad at drafnidiaeth yn aml yn waeth. Mae pobl anabl yn aml yn teimlo bod eu anghenion yn cael eu anghofio pan fydd seilwaith trafnidiaeth yn cael ei ddylunio. Gall hyn gynnwys lonydd beiciau yn agos at fannau cerdded er enghraifft. Mae ymchwil gan Guide Dogs UK yn dangos bod rhai dyluniadau lonydd beiciau mewn safleoedd bysiau yn peri risgiau diogelwch sylweddol i bobl ag amhariad ar ei golwg a phobl anabl eraill. Mae'r dyluniadau hyn yn lleihau mynediad at weithgareddau ac annibyniaeth, ac yn peri risg sylweddol i ddiogelwch pobl anabl, sy'n tynnu sylw at yr angen i ddylunio seilwaith trefnidiaeth gwell a chynhwysol, a chynllunio i hybu teithio llesol gan osgoi'r risgiau hyn, a gwella mynediad i bawb. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i wella teithio i bobl anabl yng Nghymru, a bydd hyn yn dechrau gweithio i sefydlu ei ffanel teithio aml ddull cynhwysol cyntaf ar gyfer pobl anabl yn ystod 2025 a 2026. Bydd hyn yn helpu i sicrhau bod hawliau a llesiau pobl anabl yn rhan ganolog o luniau polisïau trafnidiaeth, drwy integreiddio eu safbwyntiau a'i harbenigedd. Ei nod yw creu seilwaith trefnidiaeth cynhwysol sy'n parchu ac yn cynnal hawliau pob person anabl. Mae rhai cynlluniau cymorth i deithwyr yn annigonol ac yn methu cydnabod anghenion pobl anabl. Mae gan Trefnidiaeth Cymru ran holl bwysig i'w chwarae o ran sicrhau teithio cynhwysol a hygyrch i'r holl bobl anabl sy'n defnyddio ei wasanaethau'r rheilffyrdd.
Bydd Llywodraeth Cymru'n gweithio gyda'r Trafnidiaeth Cymru i wreiddio'r model cymdeithasol o anabledd, gan rhoi pwyslais ar gael gwared ar unrhyw rhwystrau yn ei ddiwylliant a'i wasanaethau, drwy sicrhau bod yr holl staff rheng mlaen yn cael hyfforddiant a gwybodaeth am y model. Mae gwasanaethau bysiau, tacsis a cherbydau llogi preifat i gyd yn hanfodol i gefnogi mynediad pobl anabl at weithgareddau hanfodol, gan gynnwys gwaith, apwyntiadau iechyd a hamdden. Yn aml, tacsis a cherbydau llogi preifat yw'r unig ffordd y mae llawer o bobl anabl yn gallu symud o amgylch eu trefiau dinasoedd oherwydd diffyg trafnidiaeth gyhoeddus gwbl hygyrch. Rydyn ni am gael system drwyddedu tacsis a cherbydau llogi preifat sy'n addas ar gyfer Cymru fodern, sy'n hybu diogelwch teithwyr a gyrwyr, sy'n cyfrannu at amgylchedd glannach, sy'n gwella profiad y cwsmer ac sy'n hygyrch i bawb. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i weithio gyda phobl anabl i ddeall y ddarpariaeth bresennol o drafnidiaeth gymunedol yn well ac i nodi unrhyw flychau mewn gwasanaethau trafnidiaeth i bobl anabl. Tai. Canlyniad 1. Gwybodaeth ac ymwybyddiaeth. Mae pobl anabl yn ymwybodol o'i hawliau tai a'r dewisiadau sydd ar gael iddynt o ran tai hygyrch a gwasanaethau cymorth. Canlyniad 2. Argaledd tai hygyrch. Mae rhagor o dai addas a hygyrch ar gael sy'n fforddiadwy wedi dodrefnu'n a'i lleoli'n briodol i fodloni'r anghenion preswylwyr anabl, ac mae digon o dai o safon ar gael i helpu i ateb y galw o hau amseroedd aros. Canlyniad 3. Gwasanaethau tai hygyrch. Gwasanaethau tai mwy hygyrch, gan gynnwys prosesau ymgeisio sy'n di-dor ac yn dryloyw, gan weithredu o dan ddull gyfrannol, system gyfen i leihau rhwystrau i dai breswylwyr anabl a sicrhau diogelwch i'r grwpiau mwyaf agored i niwed, enghraifft pobl ddigartref neu bobl sy'n ffoi rhag trais. Canlyniad 4. Polisi cynhwysol. Mae strategaeth dai a pholisi cysylltiedig yn cael eu datblygu drwy gynnwys pobl anabl ac ystyried anghenion croes toriadol. Canlyniad 5. Llywodraethu effeithiol. Mae gwasanaethau tai a chymorth i bobl anabl yn cael eu llywodraethu'n dda ac yn cael eu dal yn atebol drwy trefniadau monitro, rheoleiddio, gorfodi a chasglu data perthnasol. Canlyniad 6. Staff cefnogol. Mae pawb sy'n rhan o'r gwaith o ddatblygu a darparu materion sy'n ymwneud â thai hygyrch, gan gynnwys swyddogion etholedig, gweithwyr yn y sector cyhoeddus, darparwyr tai a landlordiaid, yn meddu ar wybodaeth briodol am y model cymdeithasol o anabledd ac anghenion pobl anabl. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthygl 28, Confensiwn y Genhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, sy'n nodi hawliau pobl anabl i safon byw ddigonol a diogelwch cymdeithasol. Mae'n cydnabod hawliau pobl anabl i safon byw ddigonol iddyn nhw eu hunain a'u teuluoedd gan gynnwys tai digonol a mynegiad at raglenni tai cyhoeddus i bobl anabl. Mae cael gwybodaeth hygyrch am dai yn hanfodol i bobl anabl. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i wella mynediad pobl anabl at wybodaeth am dai, gan gynnwys pobl sydd wedi hallgaen ddigidol. Drwy ddarparu gwybodaeth hygyrch a chynhwysol, gallwn rymuso pobl anabl i wneud penderfyniadau ar sail gwybodaeth ynghylch ble a sut mae nhw'n byw
a gwella mynediad teg at gyfleoedd tai. Mae'r dull hwn yn helpu i atal pobl rhag deimlo'n unig ac yn ynysig, yn hybu llesiant ac annibyniaeth, ac yn helpu pobl anabl i gymryd rhan llawn yn y gymuned. Mae sicrhau bod pobl anabl yn gallu cael gafal ar dai addas yn hanfodol mwyn iddynt allu byw yn annibynnol a gwella ansawdd eu bywyd. Mae darparu cartrefi hygyrch o safon i bobl anabl yn gwella iechyd a llesiant, yn cefnogi gwell gyrhaeddiad addysgol, yn ogystal â manteision eraill. Mae diffyg tai fforddiadwy a hygyrch yn cyfyngu at y dewisiadau sydd ar gael i bobl anabl, gan ei gwneud yn anodd iddynt ddod o hyd i lety sy'n cefnogi eu annibyniaeth. Gall addasu eiddo presennol i'w gwneud yn hygyrch fod yn rhy ddrud. Mae llawer o bobl anabl yn wynebu heriau ariannol ac mae cost uchel addasiadau angenrheidiol yn ychwanegu baich ychwanegol. Gall mynd i'r afael ar rhwystrau ariannol hyn drwy grantiau, cymortholiadau a pholisïau tai cynhwysol helpu sicrhau bod unigolion anabl yn cael mynediad cyfartal at ymgylcheddau byw diogel, cyffyrddus ac addas. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i helpu pobl anabl i fyw yn annibynnol yn y gymuned. Os oes angen i bobl anabl wneud newidiadau i'w cartrefi, maen nhw'n gallu gwneud cais am gymorth gan y grant cyfleusterau i bobl anabl neu hwyluso, un cynllun sy'n rhoi cymorth mwyn byw'n annibynnol. Mae'r cynllun hwyluso yn helpu pobl anabl gyda grantiau ar gyfer addasiadau fel canllawiau, cydio a chanllawiau grisiau, cadeiriau codi ac adeiladu estyniad. Ar ben hynny, mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i weithio gyda awdurdodau lleol i wella hygyrchedd a chydlynu'r gwaith o gyflwyno addasiadau tai a chyflewni offer. Mae byw mewn llety anaddas yn gallu achosi i lesiant meddyliol pobl anabl ddirywio'n sylweddol. Mae diffyg llety diogel yn gallu cael effaith negyddol ar iechyd meddwl a llesiant corfforol, gan arwain at ragor o anawsterau o ran cael gwaith a chynnal perthnasoedd. Mae papur gwyn Llywodraeth Cymru ar roi terfyn ar ddigartrefedd yn nodi bod angen cymorth ychwanegol ar bobl anabl i leihau'r risg o ddirgartrefedd. Pan nad yw'n ddiogel iddynt aros yn eu cartref eu hunain, mae angen i bobl anabl a'u plant sy'n wynebu trais domestig, dianc o amgylchedd peryglus, yn ogystal â sicrhau llety sy'n cadw'r teuluoedd sy'n ffoi gyda'i gilydd ac sy'n bodloni eu gofynion hygyrchedd unigryw. Mae Llywodraeth Cymru'n cydnabod pa mor bwysig yw gweithio gydag awdurdodau lleol a darparwyr gwasanaethau i wella darpariaeth o'r llety hygyrch i bobl anabl, eu gofalwyr, eu plant, wrth ffoi rhag trais. Gall diffyg llety hygyrch a fforddiadwy gael effaith negyddol ar bobl anabl o gymunedau sipsiwn a theithwyr enghraifft, gan gyfyngu ar ei annibyniaeth a chyfrannu at ganlyniadau iechyd gwaeth ac ansawdd bywyd is. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i gydweithio â phob cymuned i ddeall a mynd i'r afael ar rhwystrau penodol mewn cysylltiad â thai. Gwreiddio a deall y model cymdeithasol o anabledd. Canlyniad 1. Mynediad at wasanaethau cyhoeddus. Mae hawl pobl anabl i fyw yn y gymuned yn cael ei harfer drwy waith cynllunio a dylunio cynhwysol, gan sicrhau mynediad cyfartal at amwynderau, cyfleusterau a mannau cyhoeddus heb rwystrau. Canlyniad 2. Cymunedau cynhwysol a chydlynol. Mae pobl anabl yn cael eu chynrychioli a'i galluogi i gymryd rhan llawn yn eu cymunedau lleol, gyda chydweithrediad y sector gyhoeddus, y sector preifat a'r trydydd sector, gan sicrhau bod unrhyw gyfleusterau a gwasanaethau newydd sy'n agorad i'r cyhoedd yn adlewyrchu pob agwedd at
hygyrchedd i bobl anabl a'u rhydweithiau cymorth. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthygl 9 o Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl Anabl, sy'n nodi bod angen i wledydd gymeryd camau priodol i sicrhau bod pobl anabl yn cael mynediad ar sail gyfartal â phobl eraill, at yr amgylchedd ffisegol, at drafnidiaeth ac at wybodaeth a chyfathrebu. Mae'r model cymdeithasol o anabledd yn dangos ffordd wahanol o feddwl am anabledd a rhwystrau i gynhwysiant. Mae'r model cymdeithasol o anabledd yn cydnabod bod gan bobl anabl brofiadau gwahanol oherwydd y rhwystrau sy'n cael ei greu gan gymdeithas, drwy amgylcheddau anhygyrch, agweddau a gwerthoedd pobl, enghraifft. O dan y model hwn, a drwy dileu rhwystrau hynny, gall pobl anabl gymryd rhan llawn mewn cymdeithas ar sail gyfartal, ac mae cymdeithas yn elwa o gynhwysiant llawn pobl anabl. Mae hyn yn cyferbynnu ar model meddygol o anabledd, sy'n dweud nad yw pobl anabl yn gallu cymryd rhan mewn cymdeithas oherwydd eu hamhariadau neu eu gwahaniaethau. Gall y safbwynt hwn effeithio negyddol nid yn unig ar fywydau pobl anabl, ond ar sut mae rhai pobl anabl yn gweld eu hunain, sy'n gallu gwneud pobl anabl yn llai tebygol o herio hehithriad o gymdeithas prif ffrwd. Mae arddel y model cymdeithasol o anabledd yn helpu i greu cymdeithas deg lle mae hawliau a chyfraniadau pobl anabl yn cael eu gwerthfawrogi. Drwy fabwysiadu'r model cymdeithasol o anabledd ar draws cymdeithas, gellir trawsnewid gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol i ddarparu amgylcheddau cynhwysol a hygyrch i bob person anabl. Gall sefydliadau addysgol sicrhau bod pob myfyriwr yn cael cyfle cyfartal i ddysgu a thynnu, a gall cyflogwyr greu gweithleoedd hygyrch a chynhwysol sy'n defnyddio sgiliau a doniau gweithwyr anabl. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i'r model cymdeithasol o anabledd ac i sicrhau bod pobl anabl yn rhan o'r gwaith o ddylunio, gweithredu a monitro polisïau, arferion a gweithdrefnau newydd a gwell perthnasol sydd ddim yn creu rhwystrau i bobl anabl. Drwy wreiddio'r model cymdeithasol o anabledd yn ein rhaglenni hyfforddi, a mewn ymarferion bob dydd, rydyn ni'n herio gwahaniaethu yn erbyn pobl anabl ac yn meithrin cymdeithas gynhwysol a theg. Rydyn ni eisoes wedi darparu hyfforddiant ar y model cymdeithasol o anabledd i dros 200 o aelodau'r tasglu a'r gweithgorau, sydd ers hynny wedi integreiddio'r wybodaeth hon yn eu meysydd polisi, eu sefydliadau a'u harferion o ddydd i ddydd. Mae unedau tystiolaeth, cydraddoldeb, hil ac anabledd Llywodraeth Cymru yn gweithio i wella airgaeledd, ansawdd a manylder y dystiolaeth am unigolion sydd â nodweddion gwarchodedig a chysylltiedig i'n helpu i ddeall a yw'n uchelgais yn cael ei chyflawni ar gyfer gwahanol grwpiau o bobl. Mae'r unedau tystiolaeth yn dylunio ac yn profi cwestiynau argolwg safonol sy'n adlewyrchu'r model cymdeithasol o anabledd y gellid ei ymgorffori mewn gwaith casglu data ac ymchwil gymdeithasol yn y dyfodol. Mae pobl anabl wedi bod yn rhan annatod o bob cam o'r gwaith ymchwil. Cyflogaeth, incwm ac addysg. Mwyn cyflawni'r uchelgeisiau cyffredinol hirdymor ar gyfer addysg, cyflogaeth ac incwm a ddisgrifir ym mhennod 1. Mae'r bennod hon yn nodi'r canlyniadau rydyn ni'n disgwyl ei gweld dros gyfnod o 10 mlynedd o ganlyniad i'r camau rhaid i bob un ohonom eu cymeryd i sicrhau bod pobl anabl yn cael mwynhau safon byw dda drwy gyflogaeth ac incwm teg. Mae addysg, cyflogaeth ac incwm
yn cynnwys y themâu canlynol, cyflogaeth ac incwm, ac addysg i blant a phobl ifanc. Cyflogaeth ac incwm. Canlyniad 1. Cymorth cyflogaeth a busnes. Mae pobl anabl yn gallu cael gafal ar gyngor a gwasanaethau datganoledig, prydlon a chydlynol sy'n wybodus ac yn hygyrch mwyn ei galluogi i gael mynediad teg at gyfleoedd gwirfoddoli neu profiad gwaith, cyflogedig a di-dal, hunangyflogaeth a chyfleoedd gwaith gyrfaoedd hirdymor. Cyflogaeth ac incwm. Canlyniad 1. Cymorth cyflogaeth a busnes. Mae pobl anabl yn gallu cael gafal ar gyngor a gwasanaethau datganoledig, prydlon a chydlynol sy'n wybodus ac yn hygyrch mwyn ei galluogi i gael mynediad teg at gyfleoedd gwirfoddoli neu profiad gwaith, cyflogedig a di-dal, hunangyflogaeth a chyfleoedd gwaith gyrfaoedd hirdymor. Canlyniad 2. Polisïau ac ymarfer cynhwysol. Mae pobl anabl yn rhan o'r gwaith o hybu arferion recriwtio, cadw a datblygu cynhwysol. Mae hyn yn cynnwys defnyddio'r pwrs cyhoeddus i feithrin ymddygiadau sy'n cefnogi gweithlu gynhwysol, cael gwarad ar rhwystrau a chreu amgylchedd cefnogol lle mae pobl anabl yn gallu ffynnu yn ei gyrfaoedd. Canlyniad 3. Cyflogwyr hygyrch. Mae pobl anabl yn cael eu cynrychioli ar bob lefel yng Ngweithlu Cymru. Mae cyflogwyr yn ymwybodol o cyfrifoldebau cyfreithiol a hawliau cyflogaeth gweithwyr anabl. Mae cyflogwyr yn cael eu hannog i fabwysiadu arferion cynhwysol i ddileu rhagfarn a gwahaniaethu yn y gweithle a hybu prosesau recriwtio, cadw a datblygu teg ar gyfer gweithwyr anabl, gan ddeall mai triniaeth gwahanol drwy ddarparu addasiadau rhesymol yw'r ffordd o sicrhau tegwch o ran canlyniadau cyflogaeth yn aml. Canlyniad 4. Datblygu sgiliau. Mae ceiswyr gwaith a gweithwyr anabl o bob oed yn deall eu hawliau cyflogaeth ac yn gallu eu harfer gan gynnwys drwy weithredu cadarnhaol i sicrhau cyfleoedd cyfartal ar gyfer dysgu gydol oes. Nid yw pobl anabl dan anfantais yn y farchnad swyddi oherwydd rhwystrau i addysg, hyfforddiant neu gymorth recriwtio. Mae gan bobl anabl fynediad at wybodaeth, cyngor, cymorth ac arweiniad gyrfaoedd a chyflogadwyedd proffesiynol di-dduedd personol. Canlyniad 5. Mynd i'r afael ar rhwystrau i incwm. Mae safbwyntiau pobl anabl yn cael eu hystyried wrth drafod â Llywodraeth y Deyrnas Unedig ynghylch digwyddiadau i'r system budd daliadau sydd heb ei datganoli. Canlyniad 6. Llai o anghydraddoldeb economaidd cymdeithasol. Mae canlyniadau economaidd gymdeithasol pobl anabl yn gwella, a'r anghydraddoldebau'n lleihau, drwy weithredu'n gadarnhaol a chyflawni'r ddyletswydd economaidd gymdeithasol ar draws y sector cyhoeddus yng Nghymru. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthygl 27 o Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabl, sy'n nodi hawl pobl anabl i fyw'n annibynnol a chymeryd rhan yn y gymuned. Rhaid i wledydd gymryd camau i wahardd gwahaniaethu ym mhob mater cyflogaeth a sicrhau amodau gwaith teg a ffafriol, gan gynnwys amddiffyn pobl rhag aflonyddu ar hawl i gwyno. Dylid cymryd camau hefyd i hybu cyfleoedd cyflogaeth, datblygiad gyrfa a hunangyflogaeth i bobl anabl, yn ogystal â darparu addasiadau rhesymol yn y gweithle.
Mae llawer o bobl anabl sydd eisiau gwaith yn methu cael mynediad ato. Mae'r rhwystrau'n cynnwys diffyg gweithleoedd hygyrch a chymorth yn y gwaith sy'n eu hatal rhag ennill cyflog teg a chael boddhad o'i swydd. Gwaethaf y gofynion cyfreithiol a nodir yn y deddf cyfrifoldeb, mae llawer o gyflogwyr yn dal i fethu a deall yr addasiadau angenrheidiol sydd eu hangen i gefnogi pobl anabl i gael gwaith. Ar gyfer y flwyddyn a ddaeth i ben ym mis Medi 2024, y gyfradd cyflogaeth ymysg pobl anabl rhwng 16 a 64 oed yng Nghymru oedd 51%. A'r gyfradd ar gyfer pobl nad ydynt yn anabl oedd 81%. Hefyd, mae gweithwyr anabl yn aml yn canfod eu hunain mewn swyddi sy'n talu llai. Mae adroddiad Llesiant Cymru 2024 yn nodi bod y gwahaniaeth cyflog rhwng pobl anabl a phobl nad ydynt yn anabl yng Nghymru yn 1.75 ceiniog, sef 12% yn 2023. Mae Cerrig Milltir Cenedlaethol yn gosod y targed hir dymor i ddileu bwlch cyflog rhwng y rhywiau anabledd ac ethnigrwydd erbyn 2050. Ymhlith oedolion o oedran gweithio, mae 25% o unigolion sy'n byw mewn teulu lle mae unigolyn anabl yn byw mewn tlodi incwm cymharol a'i cymharu a 18% o rhai mewn teuluoedd lle nad oes neb yn ystyried ei hun yn anabl. Yn 2022-23, roedd 1 o bob 4 o bobl anabl neu bobl â salwch cyfyngol hirdymor yn byw mewn cartref mewn amddifaudd materol o'i cymharu ag 11% o bobl nad oeddent yn anabl. Mae'r niferoedd hyn yn tynnu sylw at wahaniaeth sy'n pyrru pryder sy'n gwbl anerbyniol mewn cymdeithas deg a chyfiawn. Mae sicrhau bod safon byw pobl anabl yn deg drwy incwm a gwaith teg yn hanfodol i hybu cymdeithas gynhwysol lle gall pawb gyfrannu'n ystyrlon. Mae tystiolaeth yn awgrymu bod annog ceisiadau am swyddi gan bobl anabl yn dda i fusnesau, gan roi mantais gystadleuol i sefydliadau. Gall helpu gynyddu nifer yr ymgeiswyr o ansawdd uchel a chreu gweithlu sy'n adlewyrchu ei gymuned lleol. Mae'r cynllun hyderus o ran anabledd yn fenter sy'n gweithredu ledled y Deyrnas Unedig i helpu cyflogwyr i fanteithio i'r eithaf ar y doniau y gall pobl anabl eu cynnig yn y gweithle. Fodd bynnag, fel y nodwyd gan y Pwyllgor Cydraddoldeb a Chyfiawnder Cymdeithasol, mae yna rai diffygon i'r cynllun gan gynnwys nifer isel y cyrff sector cyhoeddus sy'n cyrraedd y statws arweinydd lefel 3 uchaf a hyder pobl anabl yn y cynllun. Rydym wedi ymrwymo i gydweithio â Llywodraeth y Deyrnas Unedig i fynd i'r afael ar materion hyn. Rydym hefyd am gynyddu nifer y cyflogwyr yng Nghymru sy'n ennill statws arweinydd. Mae ein hyrwyddwyr cyflogaeth pobl anabl yn mynd ati i gefnogi cyflogwyr ar draws y sectorau preifat a chyhoeddus i gyflawni'r nod hwn. Caiff hyn ei ategu gan waith cynghorwyr cyflogaeth pobl anabl Busnes Cymru sy'n helpu busnesau bach a chanolig i wella eu harferion cyflogaeth a drwy adnoddau digidol sydd ar gael drwy Busnes Cymru. Rydyn ni hefyd yn gweithio i wellau'n perthynas a chynghorwyr anabledd yr adran gwaith y pensiynau mwyn ein galluogi i gydweithio'n fwy strategol yn ein hamdrechion i gynyddu'r nifer y sefydliadau sy'n symud ymlaen i ennill statws arweinydd hyderus o ran anabledd. Yn ogystal, rydym wedi gweithio gydag aelodau o'r tasglu hawliau pobl anabl i gyd-greu tystiolaeth mwyn profi a yw cynllun penodol i Gymru yn ymarferol. Busnes Cymru yw prif wasanaeth cymorth busnes dwyieithog Llywodraeth Cymru ar gyfer microfusnesau a busnesau bach a chanolig yng Nghymru, gan gynnwys mentrau cymdeithasol a darpar
entrepreneuraidd o bob oed. Mae Llywodraeth Cymru'n cyflogi 5 hyrwyddwyr cyflogaeth pobl anabl sy'n dod â phrofiad bywyd ac arbenigedd i'w rolau, fel aelodau parhaol o staff. Mae'r hyrwyddwyr hyn yn cefnogi'r gwaith o gyflawni uchelgais Llywodraeth Cymru i wella canlyniadau cyflogaeth i bobl anabl sy'n gweithio'n fewnol ac yn allanol. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i hybu cynhwysiant a hawliau pobl anabl drwy annog sefydliadau a busnesau ledled Cymru i benodi hyrwyddwyr penodol i wella mynediad pobl anabl at waith. Mae opsiynau gweithio hybrid neu hyblyg yn arbennig o bwysig i lawer o bobl anabl. Mae trefniadau gweithio hybrid o fudd i gyflogwyr a gweithwyr anabl. Rhaid i drefniadau priodol fod ar gael pan fydd pobl anabl yn cael eu cyflogi, mwyn eu helpu gyflawni eu rolau a'u cyfrifoldebau ac i sicrhau bod cyflogwyr yn gweithio o fewn y fframweithiau cyfreithiol. Mae angen cefnogaeth ar gyfer addysg uwch ar ôl ysgol, datblygu sgiliau a phrentisiaethau ar gyfer pobl ifanc anabl a rhai sy'n hŷn ac yn ystyried fel sgilio, gan gefnogi grymuso, annibyniaeth a chydraddoldeb. Drwy gefnogi polisïau ac arferion cynhwysol, gall Cymru osod meincnod ar gyfer creu cymdeithas lle mae pawb yn cael y cyfle i gyflawni eu potensial a chyfrannu mewn ffordd ystyrlon. Yn aml, caiff pobl anabl ei ystyried fel rhai sy'n derbyn gwasanaethau fel gofal a chymorth mewn ffordd o ddefol. Mewn wirionedd, mae pobl anabl yn arweinwyr economaidd ac yn gyflogwyr. Mae economeg gynhwysol, lle mae pobl anabl yn dod â'u profiad o fywyd a'u harbenigedd yn cefnogi'r economi i greu Cymru'n lle fwy llewyrchus. Addysg i blant a phobl ifanc. Canlyniad 1. Mynediad at addysg. Bydd y gwaith o ddatblygu polisi addysg ac iechyd yn nodi, yn ystyried ac yn ymateb i anghenion addysgol ac iechyd plant a phobl ifanc anabl. Canlyniad 2. Polisi addysg cynhwysol. Mae dysgwyr a staff anabl yn gallu cyfrannu'n ystyrlon at ddatblygu polisi addysg drwy ddull gweithredu sy'n seiliedig ar hawliau ac yn cael llais yn y gwaith o gynllunio a darparu'r cymorth mae nhw'n ei gael ar draws yr holl sefydliadau addysg, gan gynnwys lle addysg sy'n cael ei ddarparu gartref. Canlyniad 3. Darparwyr addysg cefnogol. Mae gan ddarparwyr addysg yr adnoddau a'r dealltwriaeth angenrheidiol i ymgorffori'r y model cymdeithasol o anabledd yn llawn, ac i wreiddio hawliau dysgwyr anabl fel plant a phobl ifanc, ac fel pobl anabl gan gynnwys drwy recriwtio staff addysgu anabl a darparu hyfforddiant ac offer arbenigol. Canlyniad 4. Arolygu, rheoleiddio a chydymffurfio. Mae addysg gynhwysol a hygyrch yn cael ei ddarparu ar gyfer dysgwyr anabl, gyda threfniadau cadarn ar gyfer rheoleiddio, arolygu a gorfodi wedi hategu gan raglen effeithiol o fonitro a gwerthuso, sy'n adlewyrchu profiadau dysgwyr anabl ac sy'n nodi ac yn hybu enghreifftiau o arferion da. Canlyniad 5. Lleoliadau addysgol hygyrch. Mae lleoliadau addysgol a sefydliadau academaidd eraill yn hygyrch o ran eu dyluniad ac o ran eu seilwaith ffisegol a tegol, gan alluogi pobl anabl i ddysgu gyda'u cofeidion ac yn eu cymunedau lleol. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthyglau 7 a 24 o Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabl. Mae erthygl 7 yn nodi'r gofyniad i wledydd gymryd yr holl gamau angenrheidiol i sicrhau bod plant anabl yn mwynhau eu hawliau dynol a'i rhyddid sylfaenol yn llawn yr un fath â phlant eraill.
Mae erthygl 24 yn cydnabod hawl pobl anabl i addysg, gan orfodi system gynhwysol ar bob lefel. Rhaid i wledydd sicrhau bod pobl anabl yn cael eu cynnwys mewn addysg gyffredinol, darparu addasiadau rhesymol, a chefnogi dysgu effeithiol. Mae hyn yn cynnwys dysgu brêl ac iaith arwyddion Prydain i bobl, cyflogi athrawon cymwysiedig, a sicrhau mynediad at addysg uwch a dysgu gydol oes heb wahaniaethu. Mae cynhwysiant mewn lleoliadau prif ffrwd yn annog ymdeimlad o berthyn a chymuned, sy'n hanfodol i lesiant cymdeithasol ac emosiynol pob plentyn a pherson ifanc. Mae hawl plant anabl i gael mynediad at addysg prif ffrwd, ochr yn ochr â'u cyfoedion, yn dal i fod yn uchelgais i ni. Mae cynhwysiant a mynediad i blant anabl yn ystod y blynyddoedd cynnar a drwy gydol y bywyd ysgol yn hanfodol mwyn iddynt gyflawni eu potensial. Mae cynnwys plant a gadael iddynt gymryd rhan yn gynnar yn sicrhau bod plant yn cael datblygu ymdeimlad cryf o berthyn a hunanwerth sy'n sylfaenol ar gyfer ei ddatblygiad cyffredinol. Fodd bynnag, mae eu profiadau'n amrywio yn dibynnu ar argaledd y cefnogaeth priodol a mynediad at brofiadau a chyfleoedd chwarae, dysgu a gofal plentyndod cynnar. Mae mynediad at y mathau cywir o adnoddau a chefnogaeth i blant anabl i gymryd rhan mewn gweithgareddau chwarae ac addysgol yn hanfodol i ddatblygiad plant. Wrth iddynt symud ymlaen drwy'r ysgol, mae cynhwysiant parhaus a mynediad at gyfleoedd addysgol wedi teilwra yn helpu i feithrin sgiliau hanfodol, hyder ac annibyniaeth. Nid yn unig mae'r ymgylchedd cefnogol hwn yn gwella eu cyflawniad academaidd, mae hefyd yn paratoi plant a phobl ifanc ar gyfer dyfodol llwyddiannus a boddhaus, gan eu grymuso i gyfrannu'n ystyrlon at gymdeithas. Mae plant a phobl ifanc anabl yn aml yn wynebu heriau ychwanegol y mae'n rhaid iddynt eu goresgyn os ydynt yn dymuno cymryd rhan lawn mewn cymdeithas a byw bywyd ar eu telerau eu hunain. Mae gwella hygyrchedd a chefnogaeth yn hanfodol i sicrhau bod plant a phobl ifanc anabl yn cael y dechrau gorau. Efallai y bydd angen mwy o help a rai plant a phobl ifanc yn yr ysgol i gyflawni eu potensial llawn. Mae'n bwysig cydnabod nad oes gan bob plentyn a pherson ifanc anabl anghenion dysgu ychwanegol. Gallai'r cymorth sydd ei angen fod yn fynediad gwell i adeilad neu ardal dawelach yn yr ysgol er enghraifft. Mae rhai rhieni a gofalwyr yn dweud bod rhai plant ag anghenion dysgu ychwanegol yn dal i wynebu rhwystrau o ran cael mynediad at addysg, gan ehangu bwlch yn eu perfformiad addysgol o'i gymharu â'u cyfoedion. Yn 2023 i 24, dyfarnwyd gradd A serenog IC i 34% o ddisgyblion ym mlwyddyn 2011, ac anghenion dysgu ychwanegol yn eu haroliadau TGAU, i lawr o 37% ym 2022 i 23. Roedd disgwyl gostyngiad yn y graddau TGAU cenedlaethol yn gyffredinol yn 2023 i 24 ar ôl dychwelyd i'r safonau cyn y pandemig. O flwyddyn academaidd 2023 i 24, roedd 2,597 o ddisgyblion yng Nghymru yn cael rhyw fath o addysg heblaw yn yr ysgol. Yn 2023 i 24, yn ôl cyfran, roedd cryn dipyn yn fwy o ddisgyblion ag anghenion dysgu ychwanegol yn cael eu haddysgu'n bennaf y tu allan i'r ysgol na'r boblogaeth cyffredinol o ddisgyblion. Mae Llywodraeth Cymru'n dal wedi ymrwymo i sicrhau bod pob plentyn yn gallu arfer ei hawl i addysg, waeth beth fo'i wahaniaethau, a chael addysg gynhwysol o ansawdd uchel a'r cyfle i lwyddo. Mae Deddf Cwricwlwm ac Asesu Cymru 2021 yn nodi dyletswydd i hybu gwybodaeth a dealltwriaeth o gonfensiynau'r Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn ac ar hawliau bobl anabl.
Rhaid i'r ysgolion a lleoliadau eraill hybu gwybodaeth a dealltwriaeth o'r ddau gonfensiwn ymysg y rhai sy'n dysgu ac yn addysgu mewn perthynas â chwricwlwm yr ysgol neu leoliad. Mae hwb Llywodraeth Cymru'n darparu amrywiaeth o gynnwys ac offer digidol i leoliadau addysg yng Nghymru i gefnogi'r gwaith o drawsnewid arferion dysgu ac addysgu digidol, gan gynnwys ganllawiau ar y ddau gonfensiwn. Rydyn ni wedi ymrwymo i sicrhau bod rhaglenni hyfforddi'n cael eu darparu i wella canlyniadau i blant a phobl ifanc anabl. Gall plant ag anghenion dysgu ychwanegol sy'n siarad Cymraeg wynebu rhwystrau ychwanegol wrth gael mynediad at addysg. Mae Deddf Anghenion Dysgu Ychwanegol ar Tribiwnlys Addysg Cymru 2018 yn gosod dyletswydd ar awdurdodau lleol i wella'u ddarpariaeth Gymraeg ar gyfer dysgwyr ag anghenion dysgu ychwanegol ac ar gyfer cynllunio'r gweithlu gyda'r sector anghenion dysgu ychwanegol. Caiff hyn ei fonitro drwy gynlluniau strategol Cymraeg mewn addysg awdurdodau lleol. Mae prifysgolion yn cydweithio i gyflawni ymrwymiadau ym maes cydraddoldeb gan gynnwys ehangu cyfranogiad a nodi bylchau mewn cyrhaeddiad sy'n gysylltiedig â chydraddoldeb. Mae ganddynt rydweithiau cymorth ac arweinwyr cydraddoldeb i gefnogi a monitro cynnydd. Mae Llywodraeth Cymru am sicrhau bod bob plentyn anabl yn cael y dechrau gorau posibl mewn bywyd. Mae darpariaeth blynyddoedd cynnar cynhwysol yn gosod sylfeini cryf ar gyfer datblygiad plentyn. Dylai gofal plant y blynyddoedd cynnar fod yn gwbl hygyrch i blant anabl. Rydyn ni wedi ymrwymo i adolygu sut mae rhaglen gyfalaf gofal plant ar blynyddoedd cynnar yn cefnogi hygyrchedd yr amgylchedd ffisegol ar gyfer gwasanaethau gofal plant a chwarae cofrestedig cynhwysol. Mae 1 neu 2 o fabanod o bob 1000 yn cael ei geni gyda amhariad ar y cliw, allai effeithio ar ddatblygiad eu iaith a'i lleferydd. Mae sgrinio cliw babanod newydd anedig yn helpu ddod o hyd i'r babanod hynny ac yn cynnig cymorth a chefnogaeth o'r dechrau. Os canfyddir bod plentyn yn fyddar neu ag amhariad ar y cliw ar unrhyw oedran, bydd anghenion cyfathrebu ac iaith yn cael ei ystyried ar y cam cynharaf gan awdiolegwyr yng Nghymru. Os canfyddir angen cyfathrebu, yna bydd yn cael ei atgyfeirio at athrawon cymwysiedig plant byddar, y therapyddion iaith a lleferydd. Gall y dewisiadau gynnwys iaith lafar, iaith arwyddion Prydain, Saesneg gyda chymorth arwyddion, Makaton neu gyfuniad o iaith lafar a iaith arwyddion, gan gynnwys dwyieithrwydd, yn dibynnu ar beth sydd yn cael ei ystyried orau ar gyfer y plentyn yn dilyn asesiad a chydweithio rhwng teulu a gweithwyr proffesiynol. Caiff canlyniadau atgyferiadau eu monitro yng Nghynllun Rheoli Cleifion Unigol yn adran awdioleg. Mae Llywodraeth Cymru hefyd wedi ymrwymo i ddatblygu gwasanaethau hygyrch ymatebol o ansawdd uchel sy'n canolbwyntio ar y dinesydd ac sy'n bodloni anghenion holl bobl dall fyddar Cymru. Mae'n hanfodol bod pob baban yn caffael iaith. Dylid rhoi cyfle i rieni a babanod a phlant byddar ddysgu iaith arwyddion Prydain a chael mynediad at fodelau rôl iaith arwyddion Prydain byddar. Mae cymorth asesu cynnar a mynediad at iaith i babanod a phlant byddar yn hanfodol i'w datblygiad gwybyddol ac ieithyddol. Mae cyfathrebu cadarn ac effeithiol drwy BSL yn cefnogi perthnasoedd iach a chadarnhaol rhwng rhieni a gofalwyr a'u plant. Byddwn yn parhau i weithio i wella'r gwaith o asesu a chefnogi babanod a phlant byddar yn gynnar. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo o hyd i gefnogi iaith arwyddion Prydain ac i hybu defnyddio'r iaith yng Nghymru a gwybodaeth am yr iaith ac arbenigedd ynddi.
Ein bwriad yw dylunio a datblygu polisïau sy'n sicrhau'r effaith gadarnhaol fwyaf i gymunedau arwyddion iaith arwyddion Prydain Cymru, gan wneud darpariaethau i hybu a hwyluso defnyddio iaith arwyddion Prydain a'i ffurfiau cyffyrddol a chael gwarad ar rhwystrau iaith presennol. Mae iaith arwyddion Prydain wedi integreiddio yn y cymhwyster sgiliau bywyd newydd, a fydd ar gael ym mhob ysgol o mis Medi 2027 ymlaen. Mae'r newid hwn yn caniatáu ar gyfer dull cynhwysfawr, gan fynd i'r afael ar angen am athrawon cymwysiedig a chroesawu gwahaniaethau mewn trafodiaethoedd rhanbarthol mewn iaith arwyddion Prydain. Byw'n annibynnol. Mwyn cyflawni'r uchelgeisiau cyffredinol hirdymor ar gyfer byw'n annibynnol, a ddisgrifir ym mhennod 1, mae'r bennod hon yn nodi'r canlyniadau rydyn ni'n disgwyl eu gweld dros gyfnod o 10 mlynedd. O ganlyniad i'r camau y mae'n rhaid i ni gyd gymeryd i sicrhau bod pobl anabl yn cael eu rhyddid, urddas, dewis a rheolaeth a ddinasyddion eraill gartref yn y gwaith, y myd addysg ac yn y gymuned. Mae byw'n annibynnol yn cynnwys y themâu canlynol: llesiant ac iechyd, gofal a chymorth. Llesiant. Canlyniad 1. Mynediad at brofiadau llesiant. Mae gan bobl anabl yr un cyfle a hawliau i ddarparu a mwynhau profiadau buddiol ar draws y celfyddydau, chwaraeon, treftadaeth a diwylliant. Maen nhw'n cael eu helpu i wneud hynny gan weithleoedd a sefydliadau sy'n gwerthfawrogi cyfraniad pobl anabl ac sy'n deall eu rôl yn gwarchod hawl pobl anabl i gymeryd rhan mewn bywyd diwylliannol a chwaraeon. Canlyniad 2. Chwarae ac adloniant cynhwysol. Gall pobl anabl o'i plentyndod ymlaen gymryd rhan mewn gweithgareddau chwarae a hamdden hygyrch lleol ochr yn ochr â'u cyfoedion, gan gynnwys drwy ddigwyddiadau sy'n benodol i unigolion anabl, gyda'r offer a'r cyfarwyddyd angenrheidiol i oresgyn rhwystrau rhag cyfranogi. Canlyniad 3. Cyfathrebu a mynegu cyfartal. Gall pobl anabl ddefnyddio gwasanaethau lleol a mynegu eu hunain yn rhydd yn yr iaith o'i dewis, a hynny ar lafar ac yn ddieiriau. Maen nhw'n cael eu galluogi drwy ddarpariaeth o adnoddau a hyfforddiant i gael mynediad at dechnolegau sy'n cefnogi pob math o gyfathrebu gan gynnwys iaith arwyddion Prydain a'r Gymraeg. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthygl 30 o Gonfensiwn y Genhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabl, sy'n nodi bod gan bobl anabl yr hawl i gymryd rhan mewn bywyd diwylliannol, hamdden, adloniant a chwaraeon ar sail gyfartal ag eraill. Hefyd, o dan Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn, sy'n berthnasol i bob plentyn, mae erthygl 15 yn nodi'r hawl i blant gwrdd ac ymuno â grwpiau, ac erthygl 31 yn nodi'r hawl i chwarae. Mae llesiant a chynnwys pobl anabl mewn digwyddiadau diwylliannol, treftadaeth, y celfyddydau, chwaraeon a hamdden yn allweddol mwyn cael cymdeithas fywiog a chynhwysol. Drwy cael gwared ar rwystrau a hybu hygyrchedd, rydyn ni'n gwneud bywydau pobl anabl yn well ac yn creu cymunedau lle gall pawb gymryd rhan a chyfrannu. Fodd bynnag, mae pobl anabl yn dal i wynebu rhwystrau rhag cael mynediad at weithgareddau diwylliannol, treftadaeth, y celfyddydau, chwaraeon a hamdden. Mae rhwystrau ffisegol, polisi'r hyrwyddwyr lleoliad,
tocynnau ar sail gyfrannol, diffyg gwybodaeth a hyfforddiant annigonol i staff yn broblem cyffredin. Mae symud tuag at fod yn gymdeithas heb arian parod hefyd yn rhwystr i lawer o bobl anabl. Gall cyfleusterau hamdden a manwerthu hygyrch helpu'r economi leol drwy ddenu mwy o gwsmeriaid. Yn ogystal, mae cyfleusterau hamdden a manwerthu hygyrch yn gwella cynhwysiant, cydraddoldeb ac ymgysylltiad y gymuned. Fodd bynnag, canfu arolwg cenedlaethol Cymru yn 2016-17, mae'r math mwyaf cyffredin o adeilad yr oedd pobl anabl yn cael trafferth mynd i mewn iddo a'i ddefnyddio oedd siopau 45% o bobl anabl, ac yna ysbytai 38%. O'r rhai a oedd yn cael trafferth cael mynediad i adeiladau cyhoeddus, dywedodd 41% fod ei anawster yn ymwneud â symud o gwmpas yr adeilad. Dywedodd 25% fod problemau parcio yn peri anhawster iddynt, a dywedodd 22% bod lifftiau annigonol a chyfleusterau toiled annigonol yn broblemau. Drwy wneud arddangosfeydd a pherfformiadau yn hygyrch drwy ddarpariaethau fel iaith arwyddion Prydain, disgrifiadau sain ac amgylcheddau sy'n ystyrol o bobl niwrowahanol, mae cymdeithas yn helpu i sicrhau bod pobl anabl yn gallu ymgysylltu â'n treftadaeth diwylliannol amrywiol a chyfrannu at y gwaith o'i gwarchod a'i dathlu. Mae'r celfyddydau'n ffordd wych i bobl fynegu eu hunain a chymryd rhan yn y gymuned leol. Mae'r rhaglenni celfyddydol cynhwysol a lleoliadau hygyrch yn rhoi cyfle i artistiaid anabl arddangos eu sgiliau a'i doniau a rhannu eu barn, herio stereoteipiau a hybu cynhwysiant. Mae Llywodraeth Cymru'n parhau i gefnogi Jinx, cwmni theatr proffesiynol sy'n gweithio i arloesi, cynhyrchu a hybu cyfleoedd i actorion ac anableddau dysgu neu awtistiaeth, greu cynhyrchiadau theatr a ffilm. Mae cymryd rhan mewn gweithgareddau hamdden a chwaraeon yn bwysig ar gyfer iechyd corfforol, llesiant meddyliol a pherthnasoedd. Mae cyfleusterau chwaraeon hygyrch a rhaglenni cynhwysol yn helpu pobl anabl i fwynhau manteision ffordd egnïol o fyw. Mae chwaraeon hefyd yn cynnig cyfleoedd ar gyfer gwaith tîm a chreu ymdeimlad o berthyn a chydgefnogaeth. Bydd Llywodraeth Cymru'n parhau i weithio gyda chwaraeon anabledd Cymru, sy'n ceisio creu sector chwaraeon cynhwysol. Mae Llywodraeth Cymru'n cymryd camau rhagweithiol i gynyddu nifer yr arddangosfeydd, y perfformiadau, y gemau a'r digwyddiadau hygyrch sydd ar gael, ac i wella ei ansawdd gan sicrhau ei bod yn hygyrch ac yn gynhwysol. Mae hyn yn cynnwys ymdrechion i gael gwared ar rwystrau ffisegol, gyda pholisïau tocynnau gwahaniaethol yn dangos yn glir bod iaith arwyddion Prydain, disgrifiadau sain, perfformiadau addas ar gyfer awtistiaeth yn cael eu darparu. Iechyd, gofal a chymorth. Canlyniad 1. Gofal prydlon a chydlynol. Mae pobl anabl o bob oed yn cael eu grymuso i arfer eu hawl i'r safon iechyd uchaf posibl, drwy fynediad cydlynol di-dor a phrydlon at y gofal a'r cymorth priodol, sy'n mynd i'r afal ag anghydraddoldebau presennol ac yn goresgyn rhwystrau presennol, gan gynnwys y rhai a wynebir wrth drosglwyddo rhwng darparwyr neu wasanaethau sy'n gysylltiedig ag oedran. Canlyniad 2. Lleoliadau gofal hygyrch. Mae pobl anabl yn cael gofal a chymorth mewn lleoliadau gofal cymdeithasol, wyneb yn wyneb neu o bell, sy'n hygyrch.
ac sydd ar cyfleusterau a'r swyddogaethau i sicrhau bod yr holl anghenion mynediad yn cael eu bodloni ar draws pob oed. Mae gan bobl anabl ymreolaeth i ddewis sut a ble maen nhw'n cael eu gofal a'u cymorth. Canlyniad 3. Polisi gofal sy'n canolbwyntio ar hawliau ac ar yr unigolyn. Mae pobl anabl yn cyfrannu at lunio polisïau sy'n ymwneud â'u gofal a'u cymorth drwy ddulliau cynhwysol a chydweithredol. Nod y polisïau a'r canllawiau a roddir i Ddeddfau Iechyd a Chyrff GIG Cymru yw adlewyrchu ymrwymiad Llywodraeth Cymru i wreiddio'r model cymdeithasol o anabledd a chwalu'r rhwystrau sy'n cyfyngu ar opsiynau sydd ar gael i bobl anabl i fyw'n annibynnol. Mae'r ymrwymiad hwn yn hybu hawliau pobl anabl ym maes iechyd, gofal cymdeithasol a byw'n annibynnol. Canlyniad 4. Darparwyr gofal cefnogol. Mae gan bobl anabl fynediad cyfartal at wasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol. Mae gan ddarparwyr gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol a chymorth yr adnoddau priodol i fodloni anghenion amrywiol a chroes troddiadol plant ac oedolion anabl. Gyda gweithleoedd sy'n deall hawliau pobl anabl, y model cymdeithasol o anabledd, a'r rhwymedigaethau eu hunain o dan y ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant, sy'n cydweithio ar draws sefydliadau i wella ansawdd mewn gofal. Canlyniad 5. Llai o anghydraddoldebau mewn gofal. Mae pobl anabl yn cael eu cynrychioli yn y gwaith o lywodraethu iechyd a gofal cymdeithasol, gan ganolbwyntio o'r newydd ar ddileu gwahaniaethu a hybu arferion rhagweithiol a hygyrch i wella safonau gwasanaeth ar gyfer pob person anabl, gan gynnwys y rhai ag anghenion croes toriadol. Canlyniad 6. Cyfathrebu tryloyw mewn gofal. Mae pobl anabl yn deall eu hawliau i gael mynediad at iechyd a gofal cymdeithasol, ac maen nhw'n cael eu grymuso drwy'r safonau Cymru gyfan ar gyfer cyfathrebu a gwybodaeth hygyrch pan gant ei gyhoeddi, a chynnig rhagweithioli Gymraeg i gyfathrebu'n rhydd a'u darparwyr gofal a'u rhydweithiau cymorth, gan ddefnyddio'r fformatiau a'r ieithoedd sy'n bodloni eu hanghenion eu hunain orau. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthyglau 25 ac 19 o Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabl, sy'n nodi hawl cyfartal pobl anabl i fwynhau'r safon iechyd uchaf y gellir ei chyrraedd heb wahaniaethu ar sail ei bod yn berson anabl. Mae erthygl 25 yn nodi hawl cyfartal pobl anabl i fwynhau'r safon iechyd uchaf y gellir ei chyrraedd heb wahaniaethu ar y sail ei bod yn berson anabl. Mae erthygl 19 yn nodi hawl bellgyrhaeddol pobl anabl yn y cytundeb i fyw'n annibynnol a chymryd rhan yn y gymuned. Mae'n gofyn am fesurau gawledydd i ganiatáu iddynt fwynhau'r hawl hon yn llawn, gan ganiatáu i unigolion ddewis ble a gyda phwy maen nhw'n byw, heb gael ei gorfodi i wneud trefniadau byw penodol. Yng nghyfrifiad 2021, roedd cyfran y bobl yng Nghymru a ddywedodd ei bod yn anabl yn 21%. Roedd arolwg cenedlaethol Cymru 2016-17 yn dangos bod 38% o bobl yn dweud eu bod yn cael anawsterau cael y mynediad i ysbytai. O'r rhai a roddodd wybod am anawsterau, nododd 44% broblemau gyda symud o amgylch yr adeilad, grisiau, drysau, coridorau ac ati. Problemau parcio'n 38%, a lifftiau neu risiau symudol annigonol yn 26%. Gall mynediad at ofal iechyd fod yn arbennig o heriol i bobl anabl, ac mae tystiolaeth yn dangos canlyniadau iechyd gwaeth i bobl anabl.
Roedd y trosolwg o farwolaethau ymysg pobl ac anabledd dysgu yng Nghymru rhwng 2012 a 2022 yn dangos bod gwahaniaeth o tua 2 degawd yn yr oedran marw nodweddiadol o gymharu â'r boblogaeth ehangach. I rhai ag amhariad o ran symudedd, mae cyfleusterau parcio annigonol, clinigau anghygyrch ac ysbytai yn gallu ei gwneud hi'n anodd mynd i apwyntiadau. Gall methu darparu gwasanaethau, dehongli i bobl anabl, gan gynnwys iaith arwyddion Prydain, atal neu gymhlethu mynediad at wasanaethau gofal iechyd i bobl fyddar a phobl sydd ag amhariad ar eu synhwyrau, fel pobl ddall fyddar a phobl ddall neu rannol ddall. Gall y rhwystrau hyn arwain at fethu apwyntiadau, triniaethau'n cael eu ohirio a chanlyniadau iechyd gwaeth. Mwyn darparu gofal iechyd cynhwysol, mae gofyn darparu cyfleusterau hygyrch gan gynnwys parcio a chymorth cyfathrebu effeithiol i sicrhau bod yr holl bobl anabl yn cael y gofal sydd angen arnynt. Yn 2018, cyhoeddodd Llywodraeth Cymru ei chynllun 10 mlynedd strategol cenedlaethol ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol, Cymru Iachach. Mae Cymru Iachach yn nodi gweledigaeth i bawb yng Nghymru gael bywydau hirach, iachach a hapusach a gallu parhau i fod yn egnïol, yn annibynnol, yn eu cartrefi eu hunain, am gynhiriad a phosibl gyda chymorth system iechyd a gofal integredig. Mwyn sicrhau bod y camau gweithredu a gymerir o dan Cymru Iachach dros y blynyddoedd nesaf yn dal i fod yn rhai cywir, cyhoeddodd Llywodraeth Cymru 35 o gamau gweithredu diwygiedig yn ddiweddar. Mae'r camau hyn wedi'u cynllunio o amgylch sut beth ddyliau system iechyd a gofal effeithiol fod. Rydyn ni wedi dewis egwyddorion craidd sy'n adlewyrchu ein uchelgeisiau, un sy'n rhoi sylw i ofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn, lle rydyn ni, am ein dull gweithredu, ganolbwyntio ar yr unigolyn, mwyn i bobl allu cael y gofal priodol sydd ei angen arnynt ar yr adeg iawn ac yn y lle iawn, ac un sy'n ceisio lleihau anghydraddoldebau iechyd drwy sicrhau mynediad cyfartal at y system iechyd a gofal cymdeithasol mwyn sicrhau canlyniadau cyfartal. Mae Llywodraeth Cymru'n benderfynol o sicrhau bod mynediad a chynhwysiant yn cael ei ystyried yn llawn o gychwyn cyntaf taith gofal iechyd pob person anabl. Mae hyn yn cynnwys hygyrchedd 111 ac ap GIG Cymru, cyfleusterau parcio addas a chynwysoldeb meddygfeydd ac ysbytai. Mae'r cynllun gweithredu strategol ar anabledd dysgu yn cyflawni'r ymrwymiadau a wnaed yn y rhaglen gwella bywydau, gan geisio gwella'u canlyniadau drwy gynyddu mynediad at archwiliadau iechyd blynyddol a darparu hyfforddiant anableddau dysgu Paul Ryd i staff iechyd. Nod safonau Cymru gyfan ar gyfer darparu gwybodaeth i bobl ag amhariad ar y synhwyrau a chyfathrebu â hwy 2013 y safonau, yw sicrhau bod unigolion sydd ag amhariad ar y synhwyrau yn cael cymorth cyfathrebu priodol wrth gael gafal ar wasanaethau gofal iechyd. Mae'r safonau hyn yn disgwyl i ddarparwyr gofal iechyd gynnig gwybodaeth mewn fformatau hygyrch fel print bras, brel a sain a sicrhau bod dulliau cyfathrebu effeithiol ar waith ar gyfer pobl sy'n fyddar yn drwm eu cliw yn ddall neu rhai sy'n rhannol ddall. Yn 2023, ymrwymodd Llywodraeth Cymru i ehangu ac adnewyddu'r safonau i sicrhau eu bod yn cynrychioli pobl sydd â mathau eraill o amhariadau. Bydd effeithiolrwydd y safonau estynedig hyn, pan gant eu gweithredu, yn cael ei adolygu'n rheolaidd i hybu gofal iechyd cynhwysol. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo
i sicrhau bod y gweithlu iechyd a gofal cymdeithasol, gan gynnwys staff iechyd carchardai, yn wybodus o ran deall y model cymdeithasol o anabledd, a'i bod yn gwreiddio eu hymarfer drwy hyfforddiant cynhwysfawr i'r holl staff gofal iechyd a'r anghenion amrywiol pobl anabl. Mae prosesau rhyddhau prydlon a chydlynol o'r ysbyty yn cefnogi llesiant ac adferiad pobl anabl. Gall aros yn yr ysbyty am gyfnodau hir a rafu'r broses o wella. Cynyddu'r risg o ddal heintiau sy'n cael eu dal yn yr ysbyty, ac arwain at broblemau iechyd meddwl fel gorbryder. Weithiau, mae anghydbwysedd yn ein system iechyd a gofal cymdeithasol, ac mae cyfleoedd yn cael eu colli i atal ac ymyrryd yn gynnar yn y gymuned. Mae canllawiau Llywodraeth Cymru ar rhyddhau o'r ysbyty yn rhoi cyngor ar safonau rhyddhau o'r ysbyty ar gyfer partneriaid iechyd, gofal cymdeithasol, y trydydd sector a phartneriaid yn y sector annibynnol yng Nghymru. Canfur swyddfa ystadegau gwladol fod cyfradd uwch o bobl anabl yn marw o ganlyniad eu hunanladdiad yng Nghymru a Lloegr na phobl nad ydynt yn anabl. Nod strategaeth iechyd meddwl a llesiant meddyliol Llywodraeth Cymru yw gwella a diogelu iechyd meddwl a llesiant meddyliol pobl yng Nghymru. Mae'r strategaeth yn cydnabod bod pobl anabl a phobl niwro-wahanol mewn perygl penodol o ddioddef iechyd meddwl a llesiant meddyliol gwael. Mae'r strategaeth yn cydnabod yr angen i gydnabod hawliau penodol unigolion fel bod gwasanaethau ar gael ar sail deg. Mae'r strategaeth atal hunanladdiad ac atal hunaniwed hefyd yn dilyn dull gweithredu sy'n seiliedig ar hawliau ac yn cyfeirio at yr angen i wreiddio hawliau plant a hawliau pobl anabl yn y gwaith o gynllunio a darparu gwasanaethau. Rhaid i weithwyr gofal iechyd proffesiynol adnabod ac ymateb i amhariadau mewn babanod yn brydlon mwyn cefnogi eu datblygiad a'i llesiant. Mae ymyrraeth gynnar yn sicrhau bod plant yn cael y gofal a'r adnoddau angenrheidiol i ffynnu, gan leihau effaith unrhyw heriau y gallant eu hwynebu. Mae rhaglen Plant Iach Cymru wedi cael ei chreu yn dilyn adolygiad gan arweiniad GIG Cymru o'r ffordd rydyn ni'n cefnogi teuluoedd sydd â phlant ifanc yng Nghymru ar hyn o bryd. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i sicrhau bod plant ac oedolion anabl yn cael mynediad di-dor at ofal iechyd, gan gynnwys gwasanaethau iechyd meddwl. Rydyn ni wedi ymrwymo i hybu trefniadau pontio, cadarnhaol, hygyrch a chynhwysol i wasanaethau oedolion. Nid yw hygyrchedd yn ymwneud â chydymffurfio yn unig. Mae hefyd yn ymwneud â chreu amgylchedd digidol gynhwysol i bawb. Mae gobaith mawr y bydd deallusrwydd artiffisial, AI, yn gwella mynediad at ofal iechyd i bobl anabl, os caiff i ddarparu mewn ffordd ddiogel, gyfrifol a moesegol. Bydd angen ystyried sut mae technolegau deallusrwydd artiffisial yn cael ei roi ar waith a dylid ei werthuso'n barhaus i sicrhau cydraddoldeb mewn gofal iechyd i bobl anabl. Rydyn ni wedi creu rhai egwyddorion lefel uchel i helpu i liwio sut mae'r sector gyhoeddus yn defnyddio deallusrwydd artiffisial yng Nghymru, mwyn sicrhau ei fod yn foesegol, yn ddibynadwy ac yn cyd-fynd â gwerthoedd a buddiannau pobl Cymru, yn gynhwysol, yn hygyrch ac yn fuddiol i bawb, yn enwedig i'r rhai sydd fwyaf difriantedig, yn airloesol, yn cydweithredol ac yn gefnogol i'n hecosystem ymchwil a datblygu, ac yn droiloyw, yn atebol ac yn ddaros tyngedig i'r trefniadau llywodraethu a goruchwylio cywir.
Cyhoeddodd Cyngor Partneriaeth y Gweithlu ei ganllawiau defnyddio deallusrwydd artiffisial yn y gwaith, sy'n tynnu sylw at ystyriaethau moesegol defnyddio deallusrwydd artiffisial yn y gweithle. Mae'r Ganolfan Gwasanaethau Cyhoeddus Digidol hefyd wedi cyhoeddi canllawiau ehangach, traws-sector ar ddefnyddio technolegau deallusrwydd artiffisial. Ochr yn ochr â hyn, mae'r Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol wedi cyhoeddi canllawiau ar yr angen i ystyried dyletswydd cydraddoldeb y sector cyhoeddus o'r cychwyn cyntaf mewn unrhyw gynlluniau deallusrwydd artiffisial. Mae'r Comisiwn Deallusrwydd Artiffisial (AI) ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol yn uwch-grŵp cynghori o arbenigwyr ac arweinwyr sy'n cynrychioli'r sectorau iechyd, gofal cymdeithasol a gwyddorau bywyd. Mae'r Comisiwn yn gweithio ar y cyd ar draws y sector a gyda phartneriaid cenedlaethol a rhyngwladol i gynghori a darparu cyfarwyddyd ar reoleiddio a mabwysiadu deallusrwydd artiffisial mewn modd diogel, cyfrifol a moesegol ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol yng Nghymru. Roedd dadansoddiad o farwolaethau a oedd yn gysylltiedig â'r coronafeirws Covid-19 yn ôl statws anabledd yng Nghymru a Lloegr o ail o Fawrth i 40 o Orffennaf 2020 yn dangos bod pobl anabl yng Nghymru yn cyfrif am bron i 7 o bob 10, sef 68% o'r holl farwolaethau. Roedd yr adroddiad drws ar glo yn tynnu sylw at nifer o feysydd lle roedd effaith anghymesur ar bobl anabl yn ystod y pandemig a gallai llawer ohonynt fod wedi cyfrannu at fwy o risgiau iechyd fel mynediad at ofal iechyd, tai, incwm, cyflogaeth ac allgau cymdeithasol. Mae ymgorffori ystyriaethau moesegol mewn gofal iechyd yn hanfodol, yn enwedig wrth gyflawni anghenion a hawliau pobl anabl. Mae sicrhau bod pobl anabl yn cael eu cynnwys yn y gwaith o ddatblygu a gweithredu polisïau gofal iechyd yn hybu tegwch a chynhwysiant. Mae gan fesurau economeg iechyd rôl bwysig o ran ein helpu i ddeall a chymharu effaith gwahanol driniaethau a chyflyrau iechyd. Fodd bynnag, mae cyfyngiadau a rai adnoddau fel blynyddoedd bywyd wedi haddasu yn ôl ansawdd a allai orsymleiddio profiadau bywyd pobl anabl yn rhifau. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i sicrhau bod gofal iechyd yn cael ei ddarparu'n deg i bobl anabl yng Nghymru. Drwy ei rwydwaith i gefnogi safonau a swyddogaethau'n gyson ar gyfer grwpiau cynghori arfoeseg glinigol ar draws GIG Cymru. Mae gan bobl anabl yr hawl i wasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol cynhwysol, ond gall fod yn anodd cael mynediad atynt. Gall gwella seilwaith a thechnoleg gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol, yn ogystal â helpu gweithlu i ddeall y model cymdeithasol o anabledd, wella mynediad i bobl anabl. Gall llawer o bobl anabl barhau i fyw'n annibynnol gyda'r cymorth priodol. Mae sefydliadau pobl anabl yn chwarae rhan holl bwysig yn y broses hon, gan ddarparu cymorth ac eiriolaeth amhrisiadwy. Mae Deddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014 yn nodi egwyddorion llais, dewis a rheolaeth ar gyfer pobl sydd angen gofal a chymorth, gan gynnwys pobl anabl. Mae Cod Ymarfer Rhan 2 Deddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant Cymru 2014 yn nodi'r angen i awdurdodau lleol hybu llesiant a gwarchod unigolion. Mae'n canolbwyntio ar atal yr angen am ofal a chymorth drwy hybu llesiant a rhoi cymorth i bobl anabl a gofalwyr. Mae awdurdodau lleol yn darparu amrywiaeth o wasanaethau ataliol
yn cynnig gwybodaeth am wasanaethau llesiant cymunedol, ac yn rhoi cyngor ar daliadau uniongyrchol a thaliadau gofal. Mae hyn yn helpu pobl i gynllunio ar gyfer eu anghenion gofal yn y dyfodol. Ar ben hynny, mae awdurdodau'n sicrhau bod ymarferwyr ac unigolion yn cydweithio fel partneriaid cyfartal i gynllunio a darparu gofal a chymorth. Mae cefnogi llais, dewis a rheolaeth ac annibyniaeth pobl anabl yn gofyn am seilwaith cadarn mewn meysydd fel gofal cymdeithasol, trafnidiaeth, cyflogaeth a thaliadau uniongyrchol. Mae taliadau uniongyrchol yn arian a ddarperir gan yr awdurdod lleol. Mae'r taliadau wedi ei anelu at bobl waeth beth fo'u hamhariadau, ond gallant gynnwys plant ac oedolion anabl. Ar y 31 o Fawrth 2023, roedd gan 50,144 oedolion gynllun gofal a chymorth, ac roedd gan 11% ohonynt gynllun gofal a chymorth yn cael ei gefnogi gan daliad uniongyrchol. Mae taliadau uniongyrchol ar gael ar gyfer gwasanaethau gofal cymdeithasol a gallant wella annibyniaeth yn sylweddol, ac o ganlyniad ansawdd bywyd pobl anabl a rhai ag anghenion gofal tymor hir drwy darparu mwy o lais, dewis a rheolaeth. Mae Bil Iechyd a Gofal Cymdeithasol Cymru a gyflwynwyd ar yr 20 o Fai 2024 yn cynnwys darpariaeth ar gyfer cyflwyno taliadau uniongyrchol ar gyfer gofal iechyd parhaus yng Nghymru. Mae Llywodraeth Cymru'n cyfrannu at gydgynhyrchu ymchwil i archwilio'r cysyniad o sefydlu ganolfan genedlaethol byw'n annibynnol o dan arweiniad pobl anabl yng Nghymru. Bydd canfyddiadau'r ymchwil hwn yn cynrychioli safbwyntiau rhanddeiliaid a'r amrywiaeth o agweddau ar gyfer ganolfan genedlaethol, gan gynnwys y galluogwyr posibl, nodau, swyddogaethau ac ystyriaethau ymarferol. Mae strategaeth Llywodraeth Cymru ar gyfer cymdeithas sy'n heneiddio a gyhoeddwyd yn 2021 yn nodi'r camau y byddwn ni'n eu cymryd i baratoi ar gyfer y dyfodol. Mae'n ystyried nifer o bethau sy'n dylanwadu ar sut rydyn ni'n heneiddio, fel iechyd a gofal cymdeithasol, trafnidiaeth a hyd yn oed y ffordd rydyn ni'n cymdeithasu, yn gweithio ac yn gofalu am eraill. Nod y strategaeth yw newid y ffordd rydyn ni'n meddwl ac yn teimlo am heneiddio, drwy gydnabod a gwerthfawrogi cyfraniadau pob person hŷn yng Nghymru, gallwn weithio ar draws cenedlaethau i greu Cymru sydd o blaid pobl hŷn. Ein gweledigaeth yw Cymru sydd o blaid pobl hŷn, sy'n dathlu oedran ac yn unol ag egwyddorion y Cenhedloedd Unedig ar gyfer pobl hŷn, cenedl sy'n cynnal annibyniaeth, cyfranogiad, gofal, hunangyflawniad ac urddas pobl hŷn bob amser. Cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. Mwyn cyflawni'r uchelgeisiau cyffredinol hirdymor ar gyfer cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol a ddisgrifir ym mhennod 1, mae'r bennod hon yn nodi'r canlyniadau rydyn ni'n disgwyl i gweld dros gyfnod o 10 mlynedd o ganlyniad i'r camau rydyn ni'n ei cymryd i sicrhau bod pobl anabl yn gallu cael mynediad at gyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. Mae cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol yn cynnwys y themâu canlynol. Mynediad at gyfiawnder ac amgylcheddau hygyrch a chefnogol. Mynediad at gyfiawnder. Canlyniad 1. Dylanwad ar bwerau a gedwyr yn ôl. Mae profiadau pobl anabl o swyddogaethau a gedwyr yn ôl y systemau cyfreithiol y chyfiawnder yn gwella diolch i ymgysylltu barhaus a Llywodraeth Deyrnas Unedig i hybu hawliau pobl anabl, gwasanaethau cymorth yn cael eu cydlynu'n well, a mynd ar drywydd canlyniadau gwell i rhai sy'n rhyngweithio ar bob cam o'r broses. Canlyniad 2. Mynediad effeithiol at gyfiawnder sifil a throseddol. Mae pobl anabl yng Nghymru yn cael eu haddysgu am eu hawliau mewn perthynas a chyfiawnder, boed hynny fel hawlydd, dioddefwr trosedd neu droseddwr.
Maen nhw hefyd yn cael mynediad at gyngor cyfreithiol a gweithdrefnau cwyno priodol a lleol sy'n gallu bodloni anghenion gofal cymunedol, addysg, tai, mewnfudo a lloches a budaliadau lles lle bynnag maen nhw yng Nghymru. Canlyniad 3. Trais, camdrin rhywiol a thrais domestig. Mae gan bobl anabal sy'n ddioddefwyr neu oroeswyr trais, camdrin rhywiol a chamdrin domestig fynediad at wasanaethau ymatebol a chroesdoriadol o ansawdd uchel sy'n cael ei harwain gan anghenion ac sy'n seiliedig ar gryfderau ledled Cymru. Canlyniad 4. Deddfwriaeth sy'n cynrychioli. Mae'r hawliau sydd wedi hymgorffori yng Nghanfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabal a'r model cymdeithasol o anabledd yn cael eu cydnabod mewn polisi a, lle bo hynny'n briodol ac yn bosibl, deddfwriaeth sy'n seiliedig ar yr adolygiad parhaus o'r ddeddfwriaeth presennol. Canlyniad 5. Tystiolaeth. Drwy ymchwil annibynnol, dadansoddi data presennol ac ymgysylltu ag asiantaethau partner, mae canlyniadau a phrofiadau pobl anabal o'r systemau cyfreithiol a chyfiawnder yn cael eu deall yn well ac mae sylfaen dystiolaeth gadarn yn cael ei darparu i gefnogi'r achos dros system hygyrch a chynhwysol. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthygl 5 o Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabal, sy'n nodi bod pob unigolyn yn gyfartal ger bron y gyfraith a bod ganddo hawl i warchodaeth a buddion cyfartal heb wahaniaethu. Mae'n mynnu bod gwledydd yn gwahardd gwahaniaethu ar sail anabledd ac yn sicrhau gwarchodaeth gyfreithiol gyfartal i bobl anabal. Mae troseddau casineb yn dal yn broblem sylweddol i bobl anabal ledled y Deyrnas Unedig, yn bennaf oherwydd rhagfarnau cymdeithasol parhaus a chamsyniadau am anabledd. Yn aml, nid yw unigolion yn rhoi gwybod am y troseddau hyn, yn rhannol oherwydd y gallai dioddefwyr ofni na fydd unrhyw un yn ei cymryd o ddifri, neu efallai nad oes ganddynt hyder yn y systemau cymorth sydd ar gael. Ar ben hynny, weithiau, pobl sy'n agos at y dioddefwr sy'n gyfrifol am droseddau casineb yn erbyn pobl anabal, gan gymlethu'r prosesau adrodd ac erlyn. Bod troseddau casineb a gofnodwyd gan yr heddlu yn y Deyrnas Unedig lle roedd anabledd yn ffactor ysgogol wedi gostwng o 849 yn 2022-23 i 752 yn 2023-24, mae nifer y troseddau hyn yn dal yn anerbyniol o uchel. Yn ôl prif erlynydd y goron ar arweinydd cenedlaethol mewn ymchwiliau droseddau casineb yn erbyn pobl anabal a'i herlyn, troseddau casineb yn erbyn pobl anabal yw un o'r troseddau mwyaf holl presennol a heb eu cofnodi o droseddau casineb. Mae'n drosedd ddichellgar sy'n gallu amlygu hun mewn trais amlwg neu weithredoedd rhagfarnllyd santargedu, sy'n gallu bod yn gynnil ond yn niweidiol iawn. Mae effaith hyn ar unigolion a chymunedau yn parhau i fod yn bellgyrhaeddol ac yn ddwys. Rhaid i ni barhau i gymryd camau i fynd i'r afal a troseddau erchyll hyn a'i hatal, gan sicrhau bod pobl anabal yn cael eu gwarchod a'i cefnogi ar bob lefel o gymdeithas. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i herio'r camsyniadau hyn ac ei reoli dros hawliau a diogelwch pobl anabal. Mwyn gwella'r ddealltwriaeth o droseddau casineb, mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i gydweithio â sefydliadau pobl anabal i sicrhau bod gwybodaeth yn hygyrch, yn enwedig i bobl ag anableddau dysgu, ac i sicrhau bod pobl anabal yn gwybod beth yw troseddau casineb, yn gwybod sut i roi gwybod am y troseddau hyn, ac yn deall ble i gael cymorth. Ar ben hynny, bydd ymgyrch Llywodraeth Cymru, mae Casineb yn Brifo Cymru 2025-2027, yn canolbwyntio ar droseddau yn erbyn pobl anabal. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i sicrhau bod pobl anabal sydd wedi dioddau ac wedi goroesi troseddau yn cael mynediad cyfartal at wasanaethau ymatebol o ansawdd uchel ledled Cymru. Rydyn ni hefyd wedi ymrwymo i eirioli dros well mynediad at ddata ar y boblogaeth anabal mewn carchardai, gan gynnwys merched o Gymru sydd yn y carchar yn Lloegr. Mae'r ymdrech hon yn hanfodol mwyn deall a mynd i'r afael ag anghenion pobl anabal mewn carchardai. Rydyn ni'n gwybod bod pobl anabal, yn enwedig y rhai sy'n niwro wahanol, yn cael eu gorgynrychioli yn y system cyfiawnder troseddol. Mae hyfforddiant ar y model cymdeithasol o anabledd i staff yn bwysig mwyn meithrin amgylchedd cynhwysol a chefnogol i unigolion anabal yn y system gyfiawnder. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i sicrhau bod carcharorion yn cael eu asesu'n briodol ac yn gynnar,
mwyn sicrhau mynediad cyfartal at addysg yng Nghymru. Rydyn ni'n dyrannu 1.2 miliwn o bunnoedd o gyllid ychwanegol i gefnogi'r gwaith o gyflawni'r strategaeth trais yn erbyn menywod a chamdrin domestig a thrais rhywiol, i roi cymorth a chyngor i ddioddefwyr ar hyd a lled Cymru drwy gyllid grant rhanbarthol. Ar ben hynny, bydd Llywodraeth Cymru'n adolygu'r ddarpariaeth o wasanaethau cymorth ar gyfer pobl anabl sydd wedi goroesi camdriniaeth yng Nghymru, drwy ffrwd waith y dull system gyfan o gomisiynu cynaliadwy ar gyfer atal trais yn erbyn menywod, camdrin domestig a thrais rhywiol. Mae fframwaith ansawdd gwybodaeth a chyngor Llywodraeth Cymru wedi ddylunio i helpu aelodau'r cyhoedd i ddewis ffynonellau cymorth drwy roi sicrwydd bod gwasanaethau gwybodaeth a chyngor yn cynnig ymyriadau o ansawdd uchel. Mae'r fframwaith ansawdd gwybodaeth a chyngor Cymru yn canolbwyntio'n benodol ar bynciau cyngor lles cymdeithasol sy'n cefnogi'r nodau hyn yn uniongyrchol. Yn bwysicaf oll, bydd daliadau lles, cynwysiant ariannol gan gynnwys cyngor o ddyled ac arian, tai a digartrefedd, cyflogaeth, mewnfudo a gwahaniaethu. Bydd Llywodraeth Cymru'n parhau i gefnogi fframwaith ansawdd gwybodaeth a chyngor Cymru i sicrhau bod adnoddau ar gael i gefnogi fframwaith strategol o wasanaethau cyngor lles cymdeithasol ledled Cymru sy'n targedu grwpiau allweddol o boblogaeth, gan gynnwys pobl anabl, gan wellau mynediad at gyngor lles cymdeithasol di-duedd gyda sicrwydd ansawdd. Amgylcheddau hygyrch a chefnogol. Canlyniad 1. Cymdeithas heb wahaniaethu. Mae bwlio plant anabl mewn ysgolion, agweddau niweidiol a gwaniaethol at bobl anabl, gan gynnwys stereoteipia, yn cael ei herio ar lefel gymdeithasol gan sicrhau cyd-dealltwriaeth o hawliau, profiadau, anghenion a hanes pobl anabl i ysgogi diwylliant cynhwysol sy'n cael ei feithrin ledled y sector gyhoeddus, y sector preifat a'r trydydd sector i wella canlyniadau i bawb. Canlyniad 2. Cefnogaeth i sefydliadau pobl anabl. Mae gan sefydliadau pobl anabl ledled Cymru rôl strategol yn ei reoli dros hawliau pobl anabl, ac maen nhw'n cael eu cefnogi drwy'r cyllid, y capacity a'r sicrwydd ariannol sy'n angenrheidiol i hybu effaith gadarnhaol. Adlewyrchir ei gwerth a'i harbenigedd yn y gefnogaeth a'r cyfleoedd y gant gan Llywodraeth Cymru a sefydliadau eraill, a'i rhan yn datblygu polisïau a gwasanaethau ar draws y sector cyhoeddus yng Nghymru. Canlyniad 3. Gwasanaethau cyhoeddus cynhwysol. Mae cyrff cyhoeddus yng Nghymru wedi cynyddu adnoddau, dealltwriaeth a phrofiad bywyd ar bob lefel i ymgorffori'r model cymdeithasol o anabledd a chynnal hawliau pobl anabl. Maen nhw hefyd yn cael eu dwyn i gyfrif yn erbyn dyletswydd cydraddoldeb y sector cyhoeddus gan gyrff arwain a chraffu sy'n sicrhau bod pobl anabl yn cael eu cynrychioli'n deg. Canlyniad 4. Gwleidyddiaeth gynhwysol. Mae pobl anabl yng Nghymru yn cymryd rhan weithredol mewn bywyd gwleidyddol a chyhoeddus sy'n cyfoethogi'r broses democrataidd gan arwain at Gymru fwy cyfiawn a theg. Canlyniad 5. Llywodraeth Cymru. Mae pobl anabl yng Nghymru yn cael eu cynrychioli gan lywodraeth sy'n ei gwerthfawrogi, yn ei deall ac yn ei parchu, gan ymgorffori hawliau pobl anabl mewn polisïau ac yn y gyfraith. Mae Llywodraeth Cymru'n defnyddio profiad bywyd wrth arwain a drwy'r sefydliad i gyd, ac mae'n gweithio gyda rhanddeiliaid i sicrhau newid cymdeithasol sylweddol. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthyglau 9 ac 8 o Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl anabl. Mae erthygl 9 yn canolbwyntio ar hygyrchedd, gan bwysleisio ar yr angen i wledydd sicrhau bod pobl anabl yn gallu cael gafel ar wasanaethau gwybodaeth, cyfathrebu a gwasanaethau eraill, gan gynnwys gwasanaethau electronig. Mae erthygl 8 yn nodi bod angen i wledydd godi ymwybyddiaeth y gymdeithas o bobl anabl, mynd i'r afael o stereoteipiau a rhagfarnau, a hybu parch at ei hawliau a'i hyrddas. Mae'r mesurau'n cynnwys ymgyrchoedd codi ymwybyddiaeth y cyhoedd, mentrau addysg, canllawiau ar gyfer y cyfryngau, a rhaglennu hyfforddi i feithrin canfyddiadau cadarnhaol ac ymwybyddiaeth gymdeithasol. Yn ein byd cynyddol digidol, mae allgau pobl anabl oherwydd diffyg technoleg hygyrch yn parhau i fod yn rhwystr sylweddol i gydraddoldeb. Nid yw hygyrchedd wedi ystyried wrth gynllunio llawer o raglenni, ac mae hynny'n arwain at anawsterau o ran mynediad at drafnidiaeth, gwaith a hamdden. Mae tua 700 neu 170,000 oedolion yng Nghymru yn dal i gael eu hallgau'n digidol,
ac mae'r newid y gymdeithas heb arian parod yn parhau i greu rhwystyr i lawer o bobl anabl. Mae Mencap Cymru'n dymuno gweld arian parod a chyrdia yn cael ei derbyn mewn siopau a bwytai mwyn sicrhau nad yw pobl anabl a phobl hŷn yn cael eu hallgau a bod neb yn gwahaniaethu yn ei erbyn. Mae'r diffyg technoleg hygyrch hwn yn rhwystro pobl anabl rhag gallu cymryd rhan lawn mewn gwahanol agweddau ar fywyd bob dydd. Fel y nodir yn Neddf Cydraddoldeb 2010, rhaid gwneud addasiadau rhesymol i sicrhau bod pobl anabl yn cael mynediad cyfartal at y technolegau hyn. Fodd bynnag, heb dechnoleg hygyrch, mae potensial offer digidol i wella annibyniaeth a chynhwysiant yn cael ei golli, ac mae'r cylchoedd o allgau ac anghydraddoldeb yn parhau. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo drwy chynllun gweithredu strategol ar gyfer anabledd dysgu i adolygu'r defnydd priodol o dechnoleg ac opsiynau digidol mwyn ymgysylltu cymaint â phosibl a meithrin a gwella cysylltiadau ar gyfer pobl ac anableddau dysgu. Mae Llywodraeth Cymru'n gweithio i sicrhau bod meddalwedd gynorthwyol Gymraeg briodol, gan gynnwys adnabod llais a synthesis dwyieithog ar gael y rhwydd i wella llesiant pobl anabl. Drwy chynllun gweithredu technoleg iaith Gymraeg, mae Llywodraeth Cymru wedi ariannu adnodd technegol arloesol i gefnogi siaradwyr Cymraeg sydd mewn perygl o golli eu llais oherwydd cyflyrau iechyd fel clefyd niwrona motor neu ganser y gwddf. Mae'r lleisiwr yn caniatáu i unigolion fancio eu llais eu hunain a chreu llais synthetig personol newydd y byddant yn gallu ddefnyddio os byddant yn colli eu llais. Mae trawsgrifiwr yn adnodd llais i destun dwyieithog am Brifysgol Bangor, sy'n hwyluso'r broses o gynhyrchu trawsgrifiadau ac is-deitlau. Mae gan newyddiaduraeth, y cyfryngau cymdeithasol a'r diwydiant cyfryngau rôl holl bwysig yn y gwaith o lunio canfyddiadau ac agweddau'r cyhoedd at bobl anabl. Gall portreadau negyddol gyfrannu at ymyleiddio pobl anabl, gan atgyfnerthu agweddau negyddol a chreu rhwystrau rhag cynhwysiant. Mae angen deill gweithredu gwybodus a chynhwysol, sy'n tynnu sylw at gyflawniadau, hawliau a chyfraniadau pobl anabl mwyn gwella canlyniadau i bobl anabl. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i godi ymwybyddiaeth y cyhoedd o wahaniaethu'n erbyn pobl anabl, i hybu agweddau cadarnhaol at bobl anabl ac i gydweithio ar rhanddeiliaid i sicrhau bod polisïau'n gynhwysol. Nod Llywodraeth Cymru yw parhau integreiddio barn ac arbenigedd pobl anabl ym mhob agwedd ar gymdeithas, gan gynnwys strwythurau democrataidd lleol a chenedlaethol. Mae'n bwysig bod profiad bywyd unigolion yn gallu lliwio trafodaeth a chanlyniadau a bod hyn yn arwain at amgylchedd gwell a mwy cynhwysol i bobl anabl gymryd rhan weithredol yn y gwaith o lunio'r penderfyniadau sy'n effeithio ar eu bywydau bob dydd. Mae ymgysylltu a phleidiau gwleidyddol a chefnogi mentrau ehangach sy'n ceisio cynyddu cynrychiolaeth pobl anabl mewn gwleidyddiaeth yn allweddol i sicrhau'r cyfranogiad gweithredol hwn, sy'n cael ei sbarduno gan barch rhwng y naill a'r llall. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i wneud y Senedd a Llywodraeth leol yn fwy amrywiol ac yn fwy cynrychioladol o'r bobl maen nhw'n ei gwasanaethu. Mae pobl anabl yn debygol o wynebu costau uwch wrth geisio swyddi etholedig. Un o gamau allweddol ein rhaglen amrywiaeth mewn democratiaeth oedd cyflwyno ein cynllun peilot y gronfa mynediad i swyddi etholedig yng Nghymru. Cynhalwyd gwerthusiad annibynnol o'r trefniadau, a daeth yr adroddiad i'r casgliad fod cefnogaeth aruthrol i'r gronfa ac y dylid ei chadw. Mae Deddf Etholiadau a Chyrff Etholedig Cymru 2024 yn adeiladu ar ein gwaith hyd yma ac yn cynnwys amrywiaeth o fesurau sydd ar nod o greu amgylchedd gwleidyddol mwy cynhwysol. Mae hyn yn cynnwys y gyfyniad i wneud unidogion Cymru sefydlu a chynnal cronfa i gefnogi ymgeiswyr anabl gyda'r costau ychwanegol sy'n gysylltiedig â sefyll mewn etholiad. Mae gwaith yn mynd rhagddo i gynnal y trefniadau hyn. Rydyn ni wedi ymgynghori'n ddiweddar ar ganllawiau drafft i helpu pleidiau gwleidyddol cofrestredig yng Nghymru i wneud y canlynol. Datblygu, cyhoeddi a gweithredu strategaethau amrywiaeth a chynhwysiant ar gyfer etholiadau Cymreig a'i hadolygu'n rheolaidd. Casglu a chyhoeddi gwybodaeth am amrywiaeth am ymgeiswyr ar gyfer etholiadau'r Senedd ac aelodau etholedig. Ystyried camau y gallant eu cymryd mewn perthynas â chwotâu gwirfoddol ar gyfer merched. Llywodraethu, monitro a gwerthuso. Mae'r canlyniadau yn y cynllun hwn yn adlewyrchu hawliau dynol a dyheadau pobl anabl. Rhaid i bobl anabl allu cymryd rhan lawn ym mhob agwedd ar fywyd heb wynebu rhwystrau na gwahaniaethu.
Bydd y tîm cynhwysiant pobl anabl yn gweithio gydag uned tystiolaeth gwahaniaethu ar sail anabledd Llywodraeth Cymru i fesur y newid sy'n deillio o'r cynllun hon. Bydd yr uned yn nodi model sy'n egluro sut disgwylir i newid ddilyn y camau gweithredu a nodir a'r dystiolaeth sydd ei hangen i fesur newid. Byddwn yn defnyddio'r dystiolaeth hon i asesu sut mae'r cynllun yn cael ei gyflwyno ac ai'n cael ei gyflawni mewn ffordd sy'n cyflawni'r canlyniadau a ddymunir. Byddwn yn sefydlu bwrdd ymgynghorol allanol i ddarparu cyngor a chymorth ynghylch gweithredu, cyflawni ac effaith y cynllun hawliau pobl anabl. Bydd y bwrdd ymgynghorol allanol yn cynnwys pobl sydd ag arbenigedd a phrofiad bywyd, cynrychiolwyr a sefydliadau pobl anabl a rhanddeiliaid allweddol eraill. Bydd y bwrdd yn ceisio barn oedolion a phlant anabl, gan sicrhau y gwrandewyr ar ei barn. Bydd y dull cynhwysol hwn yn hybu tryloiwder ac atebolrwydd, gan sbarduno gwelliant parhaus o ran y ffordd y mae'r cynllun yn cael ei weithredu. Ar ben hynny, bydd y bwrdd yn gweithio'n agos gyda gwahanol sectorau gan gynnwys y sectorau cyflogaeth, addysg a gofal iechyd, i sicrhau bod pobl anabl yn cael mynediad cyfartal at gyfleoedd ac adnoddau. Drwy dynnu sylw at yr arferion gorau a mentrau llwyddiannus, bydd y bwrdd yn helpu efelychu strategaethau effeithiol ledled Cymru, gan gyfrannu at gymdeithas gynhwysol. Yn y pen draw, bydd y bwrdd ymgynghorol allanol yn chwarae rhan holl bwysig yn y gwaith o wreiddio cydraddoldeb i bobl anabl ym mholisïau a chamau gweithredu Cymru, gan ymdrechu i gael dyfodol lle gall pawb gymryd rhan lawn a heb wahaniaethu. Bydd y fforwm cydraddoldeb i bobl anabl, sy'n cael ei arwain gan y gweinidog, yn parhau i ddod â phobl anabl, llunwyr polisïau, darparwyr gwasanaethau, ymchwilwyr a rhanddeiliaid eraill at ei gilydd. Bydd y fforwm yn cael ei arwain gan egwyddorion y model cymdeithasol o anabledd a bydd yn ceisio dylanwadu ar gynlluniau a strategaethau gwahanol sectorau a lefelau llywodraeth. Bydd y fforwm hefyd yn parhau i weithredu fel llwyfan i rannu arferion da, dysgu oddi wrth ei gilydd a meithrin cyngreirio ar draws gwahanol grwpiau a diddordebau. Byddwn yn parhau i weithio gyda hyrwyddwyr cyflogaeth pobl anabl Llywodraeth Cymru. Mae'n gweithgor cyflogaeth pobl anabl mewn sefyllfa dda i adolygu'n cynnydd o ran cynhwysiant a mynediad at waith a phrentisiaethau. Byddwn yn cwrdd â'n rheolaidd a'n harweinwyr cydraddoldeb ar draws Llywodraeth Cymru i sicrhau bod y cynllun trawslwodraethol hwn yn sicrhau canlyniadau cadarnhaol i bobl anabl. Sefydliadau pobl anabl sy'n cael eu hariannu gan Llywodraeth Cymru bydd yn parhau i fod y brif ffordd o gyfathrebu ac ymgysylltu ar gymuned ehangach o bobl anabl yng Nghymru. Mae'r sefydliadau hyn yn cynrychioli gwahanol eisiau buddiannau pobl anabl, a bydd ganddynt rôl yn casglu safbwyntiau gan eu rhanddeiliaid ar lawr gwlad a chyflwyno'u hadborth, eu pryderon a'u hawgrymiadau i'r fforwm i'w trafod a'i herio. Bydd y cynllun hwn yn defnyddio strategaethau presennol a rhai sy'n datblygu ar draws Llywodraeth Cymru fel dulliau o newid ein tirwedd. Mae prif ffrydio'r model cymdeithasol o anabledd ar draws polisïau yn golygu bod pob polisi a strategaeth yn cynnwys pobl anabl, eu anghenion a'i dewisiadau, a bod cydraddoldeb i bobl anabl yn rhan annatod o'r holl brosesau gwneud penderfyniadau. Rhestr termau. Croestoriadedd. Mae hyn yn gysylltiedig ar ffordd y mae gwahanol fathau o wahaniaethu, hynny yw trin unigolyn yn anheg oherwydd un nodweddion gwarchodedig, yn gysylltiedig â'i gilydd ac yn effeithio ar ei gilydd. Cydgynhyrchu. Mae cydgynhyrchu'n ymwneud â chydweithio â phobl sy'n defnyddio gwasanaethau i ddylunio a darparu'r gwasanaethau hynny. Mae'n rhoi gwerth i gyfraniad pawb yn gyfartal. Llesiant. Mae llesiant yn ymwneud â phrofiad person ei hun o deimlo'n dda mewn bywyd. Mae'n cynnwys llesiant meddyliol, corfforol ac emosiynol. Profiad bywyd. Mae hyn yn cyfeirio at y wybodaeth ar arbenigedd sy'n deillio brofiadau pobl eu hunain. Mae'n cael ei ddefnyddio'n aml fel sail i wasanaethau a pholisïau ac i'w gwella. Pwerau datganoledig a phwerau ag edwyr yn ôl. Diffinir y berthynas rhwng y Deyrnas Unedig a Chymru gan system y pwerau datganoledig a phwerau ag edwyr yn ôl. Pwerau datganoledig yw rhai sy'n cael eu trosglwyddo o Senedd y Deyrnas Unedig i Senedd Cymru, ac yn caniatáu i Gymru ddeddfu ar feysydd fel iechyd, addysg a llywodraeth leol. Mae pwerau ag edwyr yn ôl yn parhau o dan reolaeth Senedd y Deyrnas Unedig ac yn cynnwys materion fel amddiffyn, materion tramor, lles a mewnfudo. Rhwystrau.
Mae'r rhwystrau yn atal pobl rhag cael gafel ar wasanaethau neu obeithion i'r dyfodol. Gallant fod yn gorfforol, fel grisiau a dim rampiau, neu'n gymdeithasol, fel rhagfarn a gwahaniaethu. Y model cymdeithasol o anabledd. Mae'r model hwn yn ystyried anabledd o ganlyniad i rwystra mewn cymdeithas, yn hytrach nag amhariad neu gyflwr iechyd o'r unigolyn. Mae'n canolbwyntio ar chwalu'r rhwystrau hyn i sicrhau bod pobl yn gallu cymryd rhan lawn mewn cymdeithas.